Lai Siangtho simna ka dong hi maw. Efesa a lian 5 a neu 20. Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh ah Pa Pasian tungah lungdamna ko ta un. Amen. Topa Pasian, Israel minamte lakah siampi na sem dingin Aaron-te a kipanin Samuel-te a banbanin na teel a, khang kizom in ah nangma thu um mite nangma siampi dingin teel in ah, hih tengah na siampi Reverend Khawl Deih Lian a pianna a pa khang pan kipan in ah nangma siampi in na zat hi. Tuni in ah Topa, leitung a pian zawh kum 50 cin a nungta mawk hi loin nangma na semin nangma siampi na teelna lungdam in angtang in ah nangma tungah lungdam kohna pawi lianpi a lunggulh a geel bangin nokkham nawngkaina om lo nuamtak a kipan thei dingin thupha nong piak nong makaih manin lungdam na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni hih lungdam kohna pawipi in ah Topa a lamdang in na bang in ah kilatkhiatna hi in, na tapa le a innkuan sunga dingin thupha suak hen la, a kihelkha mi khempeuhte tungah zong nangma kiang pan hong pai Jubilee thupha namcin hong tungsak ta in. Ka hun khempeuh nangma min phatnate, nangma thu pulak tangkonate, lungdam kohna kizang dingna khempeuhte ah nangma santheih lungdam kohna pawipi nong suahsak ngiat dingin na khut siangtho sung ki-apin Topa Jesu min suangin thu ngen uh, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Tuni in ah lungdam in kipak a Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. A hoih Pasian ci-in ah Topa min phat khawm ni. Amen. Tua a hoih Pasian pahtawi khawm ni. Amen. Hong nei lo. Halleluiah. Topa, lungdam lua ing ei. Topa, nong hehpihna ko a ding kicing ei. Tuni-in ah Topa, nangmah hih lai munah na tate nong ompih man lungdam ung. Kha Siangtho aw, nangmah tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Nangmah kong pahtawi ngiat uh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho minthanna, ukzawhna, pahtawi kheina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Nangmah a ahi hi Topa. Na tate tuni-in ah Topa, hih ciang tonpih Topa, na tungah lungdam ung. Neih lai hun khempeuh ah zong Topa, na thu le kammalte tungtawnin ahi zong, nangmah mimal kim khat ciang hong hopih lai ding na hih manin, lungdam kong Jesu min suang thu ngenin nangmah khut sung kiang ung Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in tu kik ni. Hun hoih hun nuam hong pia, hun kilawm ngahsak i biak Pasian minthanna le pahtawina vangliatna ngawl le rat tak in tang ta hen. Lungdam hang ei mate, kei zong kha 6 sung Tulsa ah om to in ah, tu in ah hih lai-ah Jacksonville te tawh tuni in ah hih biakinn ah zong ka lut cilna mate, le hih sungah hun manpha ngah kha ka hih manin ah bangmah ka ngen theih loh hangin ah, hih sungah kikhawm sak pan khang pan ahi zongin ah, a kuamah khempeuh tungah zong Pasian hong piak damna tha na kimu thei manin ah lungdamna ko masa ing. Tuni takin ah hih lai-ah Sia Lian i kum 50 cinna sungah thungen ding ci-in ah, i seh hangin ah kei pen thungen siam lo ka hih manin ah thei siam un la, ko ci mai leng ka neu uh a kipan a kithuah den khat ka hih man uh a man nang hong ngen in ci ahih manin ah, a thei bangbang in ah hong ngen ning in ah, a masa in ah, amau a u a naute, ka pu Thang Lang le ka nu Hum in ah a u Lian tungah lungdamna bangci dan lai kha tua teng sim masa ning. Ka pu Lang Thang Lang in ah, ka pu Lang Thang Lang pen amah Muallum khua a om lai in ah, Pu Lian a, Pu Lian i nuai ah hi in ah, tua khit ciangin ah Zia ka pu Kai, tua khit ciangin ah Zangkong a Sia Mau Hum in ah, tua khit ciangin ah, amau Kawlpi a ka pu Kawlpite, Zia ka pu Mangpi, Malaysia ka pu Mung le ka pu Khai No nih, tua ciangin ah Nu Kim le amau Singapore a om in ah, amau unau pen, tuna teng a masa in ah ngen masa nuam ing. Ka pu Lang i a hong khak lai i sim ning. Pu aw, i neu lai a kipan tangah hamsatna, pampaihna, maizumna tampite hong kantanpih in lungdamna nite hong muak totosak, ama hoihna hong simsak in ah, hong lungdam suah ni kum 50 cinna Jubilee hong muak hong zangsak Topa tungah lungdamna na ko masa hi. Topa minthanna hi ta hen. Bangmah hong ngen thei keng ci a, kicum pan in maw, a pu Lang in ah. Pu aw, kum 50 cinna Jubilee pawi khamna ah hong leng in ah hong zo, hong uap nuam mahmah ing. Tu-in zong ka pumpi in nang hong om thei lo, hong om thei lo hangin itna ka lungsim ka kha na kiangah hong om hi. Hih hun sungah hong pai hong uap, hong lungdampih sianu siapate le upate a kipan Kawlpi mite khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Topa mimal kim thupha hong pia ta, kim ciat ta hen. Hong nusiasa i nu i pa, papi, pasuan, u Mungte in zong vantung panin ah hong lungdampih ding uh hi. Topa Kha Siangtho in hong ompih in, hong ompih in a thupi pen, a nuam pen in hun nuam tak na zat ding uh ka lametna le ka thungetna hi. I nu hong nusiat a, i pa hong nusiat a kipan na naute tangah lungleng khuangai ding hong phal loin lungduai citak takin na hong koihnate lungdam hong ko ing. Tate ading deihsakna le deihsakna tak tawh nong ngelsak, nong bei nong zatnate lungdam mahmah ing. Topa in a dah tampina a hong thuk hong gim kik ta hen. Mailamah zong a naute pa dinmun mah ah la-in hong vil hong van hong makaih zo semsem dingin Topa in kha thathak hong guan ta hen. Mailamah kum tampi lungdam suah ni hun nuam a zang zo dingin Topa in nuntakna, cidamna, khansauna thupha hong pia ta hen. Topa nasepna ah kilungneusak kei in, ka hih theihna lianpen cih thungetna tawh hong panpih den ning. Topa tuu na cinna ah tuute lonona mun tuilam kiangah a kha zo den dingin Topa in tha hong guanin hong makaih den ta hen. Amen. Hong it na nau Lang. Zangkong panin ah ka nu Hum in ah hong thak. Happy Golden Jubilee Birthday. Pasian in hih bangin sanggam hoih hong piak ka lungdam mahmah hi. U Lian in neu a kipan a sanggam teng hong it hong huai in hong deihsak mahmah hi. Neu a kipan U Lian pen khuapi tata ah khual hong zinsak san zel a, hong ciah kal ding ka ngaklah mahmah hi. Hong ciah ciang tangthu tuanthu Pasian thu hong ngenin zaknop ka sak mahmah hi. Pasian itin nu le pa zong zahtak mahmah hi. Ka pa tawh U Lian tawmvei sung biakinn ah Pasian na sep khop pen nuam ka sak. Ka khan sungin nop ka sak pen hong ngen ing. Hi ci leh tua mah nuam ka sa penpen hi. Lawm zong hau mahmah hi. Ka pa in tapidaw i suah khit ciangin i khanglui ngeina hoih lote zong paikhia phiatkhia ding hi ci hi, ci hong ngen a, ka U Lian in zui pah hi. Nukik nihte a pa tawh a dam lai in tuansak, a pasal a sih ciang a zi uh ta a nei kei leh nungsang zuansak ciat, ciahsak kik cihte pen ngeina khat in kinei a, tua pen ka pa in Jesu i up khit ciang tua a hoih lote beisak ding hi hong ci hi. Tua mah bangin ka pa in hong nusiat khit ciangin kuamah peuh ka naute hi ta leh ka nu le ka naute inn tuan ding vai ngen a, sanggampa U Lian in tua pen ka pa in a ngensa hi, ken zong hoihsa ing, ka dam lai siah ka nu peuhmah inn tuansak lo ding, ken ka vak ngiat ding hi ci-in ah tuni dong tavuan la ngiat hi. Tungmang pa, ka sanggampa pen thukhualin Pasian a it zahzah, a it a zahtak mahmah hi. Ka sanggampa pen ka it mahmah a, zong ka zahtak mahmah hi. Kum 50 cin Jubilee birthday cidam takin hong muaksak manin Topa min ka phat hi. Ka pumpi ka khel zawh loh hangin ka omna pan hih lai tawh ka pahtawi hi. Topa Kha Siangtho in hong ompih in sathau ngel takin hong nilh, hong khan tawntung hong zang ta hen. Kum 100 dong birthday a dawn zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah. Hong it a naunu, a nipi, Hungpi, ci-in ah, tuna Bingel, Muallum pan le Zangkung panin ah, a u, a nau lai hi. Ken tam zong behlap hi, tuan keng in ah, a yang ciah, ka ngen masak nop ah, ka pu Lian i, amah i a ding pa, ka pu Tum Khual uh pen, a dangte bel ngen to sia dau kei ding in ah zong thei tuan keng in ah, amah piantik paite hi in ah, piantik pai sungah ka pu pen sahuai le medal pi mah in ah, ka pi pen a phincil mahmah khat hi in ah, hong lak nuam det lo ve, a sih kuan 2005 khawng khat a maw khat ciang a, A tua pen hong lak pan e, a saluaite ta le, a medal pi ta le, tua medal te bang sumbawl te na zon laitak a teng thum thum a kun in ka pin phal vet lo in a, ka pi u a cih tak na maw, tua a saluaite le a medal pi pen tu dong mai na, ka pu i a pian thuk pai na pen tu dong mai na kikem lai maw. Ina, tua ka pu sung pan a, ka pu ina, ka pu tun khua ina, ta pen kua a neih lak ina tuai tak ina a dang pen numei nih le pasal khat dam lai maw. Tua lo pen ina hong nusia khin ina, i ka pu lian i pa pen Reverend Cin Khan Dal ina, Reverend Cin Khan Dal i a tungah ka pu Suan Thang Uk pen amah Tedim a tengin, amah pen amah innkuan sung pan a tapidaw suak masa pen ina, tapidaw suak masa pen ahih ciang ko kiangah Pasian thu tua laitak ina hong ngen pen Sia Reverend Thang Ngin hi ina, aman tua a san ciang ina, a min pa ina, Suan Thang nang tuni ina na sih ni ci ina, puan a an kam a cing khempeuh pen bawhsak ina, a min pa ina a it luat mai ina tua bang ina hi tak hi ciang ina a beh a hungte ina, tu ina i unau behsa ahi zong ina i phuisamsate nin thei nawn lo nei ciang ci ina, a phal lo man un a, a kam deih tak ina taite khawng tawh kek ina zu tul ina a yang ina ka pu Suan Thang ina na dawn lo ina, aman tua ina Pasian thu a nop toto khit ciang ina zia a sanggampa ka pu Dal Cin Khan Dal ina ama nungah na ut Jesu kha ina sang ina, tua pan ina aman Quran a san khit ciang ina Lai Siangtho sang Falam ah kai ina Falam ah Lai Siangtho sang aman khit ciang ina ko KCBC ci ina Thalmual pan, tui tawh kikal sung teng hi ina KCBC khawk sung ina hi dang pak lo ahih man ina amah tawm gei Tamu lam ah va pai ina, Tamu lam ah a va pai ciang ina Tamu ah, tuna ka pi uh Khual Ngaih Cing tawh hong kiteng ina 72 kum kipat lam khawng hiam ahih kei leh 71 hiam, kei zong ka neu thumang maw hi ina, kei i theih pen pawngden khawng hong kipuak ngeingai ciang a pen phalbi laitak pen hi dia um hang dang kai ne. Pawngden khawng puak ngei tua ka pi Cing uh a kipui pen thei maw hi ina, tua khit ciang a ka pi Cing uh pen amah Pasian thu um mahmah hi ina, ya ka pu liante unau hong suah ciang ina, ka pi Cing uh pen Pasian thu um mahmah a, ei pen i neu lai kha lam ah dawi cih khawng, cikha cih khawng, vaksuk ah tongna om leh a kithemthemte hi ve. Kei bang khat vei ka pu liante ka them leh ka pi Cing ina hong tawng ngei ngei ve. Tua bang ina naupangte lauhna tawh them ngei lo ding hiam ci ina, tua bang ina hong ci ina pu liante amau pasal thum le numei khat hong suak hi ciang, a neu pen hong suak hi ciang ina, hong suak zo lo ina, a nu ina hong sihsan hi. Tua laitak pen ko KCBC te nupite i thusin laitak nuamnuam, thusin laitak hi ina, tua sunga thusin siate khempeuh hong pai ina, hong dahpih ina, tua sungah nakpi tak ina sihna veve a hiang ina, GBA siate khempeuh ina hong uap thei. Tu laitak a i khantoh loh man ina nau suak ding pen bangci diam, a bawl thei, a hih thei kuamah om lo hi man ina nau suak zo lo a hong sihsan. Maw, tua khit ciang ka pu Dal zong pen thasia ahih ciang a, a zi tungtang a Pasian man ina Tamu lam ah va paisuk ina, amah pastor, ordination pastor hi ina, hiang ina a zi hong sih ciang ina Tamu lam ah va pai in, sai va beng in, zang sial man in, tua teng khempeuh tawh Tamu pan hong ciah to ina, khua tua teng khempeuh, amah a lian aih lo hang ina, khuapi tuipi ten hong tun ciang ina a sai aihsak ina, a zang sial aihsak hi. Khuapi bang kici a ci le pastor sai aih pa ci ina min bang a ngai ve. Tua khit ciang a tua teng khempeuh hong kisian suah ina, tua laitak a sa beng aih mah bang a sam sa, a mul sau ina hong kisian suah ina, Lai Siangtho sang kah ina, tua lam va pai to ina, tua sungah BJC hong la ina, tua BJC a la sung ina, a sang kah sung ina, a sa beng sung aih lo ina, a tate pen zia ka pute uh, ka pu Sian Thang uh te ina kikoih ina, amau unau teng. Tua sungah pen ka pu Sian Thang te uh pen, ka pute uh pen, unau tua tan, li le nga kituahna mun innpi khat ina, tua sungah a ki om khawm ngingai. a kitha ngeingai. Luai bang pen, nau luai bang pen, ko a tek, ko a tek, luai nga bang a kikoih ahi ve. Ka piuna pen, a midang khat a luai a pen, koihsak kha ding pen phal lo. Amau luai tek, amau luai tek pen mah. A tute pen khin kim diam tua dan a sikan nei mahmah in. Tua banga khangto in a haksa mahmah napi in a hiang. Lai Siangtho sang a zawh khit ciangin hong ciah in a tua pan a Pasian in a, Pasian sathau ning a ngai in a CBA ah hong sem in a, CBA ah hong sep khit ciang, hong sep ma in a, tu in a, ci mai leng a nupi tu laitak a ka pi uh Niang Ngai Lun tawh hong kiteng in a, tua sungah amau CBA ah hong sem hi. CBA pan a man khit ciang a, Pasian hehpihna tawh kha hong sang in a, kha hong san ciangin a, Sizangte ko sia ngo cih na tua pa tawh kithuah in a, dollar thupha hawm ahi zongin, tak ciang Aizawl thupha va la in a, Aizawl thupha pen Tedim ngam sungah hawm in, tak ciang dollar thuphate hawm in, kei bang ka thei khial kei leh, saipi pia kidawi ve, saipi pia kidawi. Pawlkhat pen na singkuang sungah koih un cih mah, na kin tungah koih un cih mah, tua dan a dollar thupha Sia Lian Ni a pa pen a hawm tua kha sungah hong bawl uh ciangin a tua dan a hong zin kawikawi in a, tua khit ciangin CBA khen thum a kituat, CBC a khit ciangin a NCBA, GAC hong tuto in a, tua ciangin a Pu Lian pen amah, Pu Lian pen tan 10 dan hong a kai in a, tan 10 man Pu Lian amah zong hau nuam ahih ciangin a Phakan a sawng tua pai. A tan 10 hong sayan a thuat ciangin a, a pa in a Phakan a om cih a theih ciang a pa Phakan pai ngei lo pen, a pa in a itna tawh pai ding leng koi sung leisa cih zong om lo. Khua pan a tam pai a khempeuh tanin tua tawh ngunkuang tawh a tapa zong a pai in a, ciahpih in a, a tapa pen Pu Lian hong ciah in kuang tung nawn lo in khua pan a Lai Siangtho sang ka pai, Tedim a Lai Siangtho sang, Tedim pan a khal a mai to leuleu. Ina, khua bang ciah man lo le liang liang. Tua dan a, Lai Siangtho Falam ah Pu Lian in a BJ siam ngah khit ciangin a, amah zong khualam bel tam om man dia zong kei bang um lo. Kei bang ci hiam cih leh, khualam khawng bel tan 10 hong khit ciang kei dang a high school private a phot a tangah tua sang sia sem in a. Tua khit ciang amah zong Zangkong i mai tia Lai Siangtho sang kah dia a pai dia na pai suk in a Zangkong hong tung in a tua laitak a ko tuni kim a Malaysia pawlkhat na om khin koi ciang a, tua leh amah zong Malaysia pai ding ka naute pawl pawlkhat om ciang amah zong a Lai Siangtho sang kah ding India kah zong ni maw, ahih kei leh MIT a kah ding cih a ngaihsut a ngeingei laitak leh Malaysia hong tung vat maw. Malaysia hong tung vat ahih ciang kum 2000 pawl a, tua pan a sang peuhmah thu dong na tawh a ban i zom zo nawn lo maw. Amah zong Lai Siangtho sang bangmah zom zo nawn lo in a. A yang Pasian hong cingkepna Malaysia ko ngam sungah Putrajaya ngam sungah om in a tua sungah, a hih thei tawp ah amah zong Pasian nasem om in a, a masa pen bang pen a sihui pen Tedimte, Sakollamte khat bang pen Putrajaya ngam sungah si in a tua bang amah i a theih khial kei leh a sihui masa pen khawng hi dia um pai pen. Tua bang mun khat a hui khit ciang a, tua sung mun ah inn mun kito ding hi cin tua pen kikhuat ding in mun dang khat a kiphum leuleu cih khawng mah tawh tua dan in a, a buaibuai mahmah dan mah tawh. Tua khit ciang a, tua ngam sungah khalam ei Chin teng khempeuh kipawl in tua sungah zong mah, bangmah a kipiak lo in a pastor mah sem in a, tua khit ciang a ko tua Chin sung panin a Tedim Innkuan ci-in a, Tedim Innkuan sungah zong amah zong a makaipi mah ci dan a, Malaysia om sung hi ngam sungah om sung uh in tua khit ciang a amah hun khat 2005 kim khawng ciang ahi ta maw, KL lamah na piang in a, KL lamah Khanan pawlpi ah, thasum piak lo pastor nasem maw, bangmah kipiak lo hangin a amah i sep theih tantan Pasian a dingah na kipia in a tua bangin na sem toto hi. Haksatna tampi tak, gentheihna tampi tak kawmkal panin a, a pa in a, ka pu Dau in a ngen ngei na pen, amah ngen i pen a khop, amah tawh kithuah Kapsangte ngenna pen Muallum khua panin a, Mawtaw nei masa penpen ding kua hiam cia kamsangte na ngen cianga Reverend Cin Than Dal te nei masa ding hi cia thusuakte ngen. Bang cia tulai tak i thi ni zah ai le pen ki-um lo ai ve. Bang cia la kinei lo tek ai cianga a yang Pu Lian Zuai a se tung masa cia mawtaw a nei masa pen mah suak pah maw. Tua dana Pasian ina a hun lian taka i um lo hangina Pasian i hong laptotna, Pasian i hong vai hong sak khat pen a tangtunna tua dana kei bang ka mit a mu hi. Tua khit cianga na tampi tak sep le bawl a Pu Lian pen amah Pasian a dia kipiak mah, Pasian a dia kipia khin ahi mah banga Malaysia zong pia a pia ni sep, sep bawl a sempi bang mang lo ahi. Tua ya khong pen OT nai 10, zan nai 10 dongdong khong sem in a yang thasum ngah lo a om zel ci dan. Tua dan a mawtaw tampi tak a sempi lo. A yang thuak ken kan mawtaw. Tua dan a om kel lama zong a om sunga zong pen thasum zong mi banga a ngah pukpuk pawl hi lo. A yang a Pasian hehpihna tawh Pasian in sikin a zin le leng khat a pai zong ina taxi mah tuanpih deuh in mawtaw a yang vakpih sukvak pih to lo ci dan ina Pasian ina amah a ompihna khat mate kei ka muhna tungtawn na ngen nuam ing. Pasian hehpihna tawh tua bang ina hi USA tun ciang ina zia tungna nu Thai ah sam ina Thai pan ina kum amah zong Jeremiah ina bang nu na hiam a ci ciang ngak a ci bang amah zong kum 3 kum 4 mah mate ngak ina Thai lei kibang ngak sum ngak ngak ciang a kum 3 kum 4 a ngak khit ciang a hong tung mate tu ina Pasian ina ta thum, ta thum hong piakna tapa khat le tanu nih hong pia maw. Nakpi tak na lungdam hang maw. Tuni na bangmah kician ka kei le tuna teng hong ngen deng ciah man hong ngen kik le na tuna teng ken hong ngen ning lungdam. Lungdam ei, hong pai khempeuh Jesu min tawh hong dongsia ding. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A gamla penpen Tulsa panin ah hong paite khempeuh zong nakpi takin ah lungdam. Sia Mung te innkuan zong nakpi takin ah lungdam hi ci, lungdamna hong gen nuam ing. Pawlpi te tungah zong nakpi takin ah lungdam hi. A kisam khempeuh hong uh in, hih ciang ka tun theih nading thungetna kipanin ah hong ma hong panpihna kalsuanpih pawlpite tungah zong nakpi takin ah lungdam. Tua khit ciangin ah vekpi tungah maw, gen zawh loh lungdamna om hi cih tua hong pai khempeuh a thakin ah Topa in ah note tungah ama hoihna kilangsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hei, lungdam mahmah ei guai, na cim vet kei vo maw. Topa hoihna pulak ngiat mawte, tuni pen lungdam kohna kum 50 tantak cih pen mawte, kei nidang ka neu lai pen, ka neu lai sia tu pen lian nai sa. Kum tam ding un mahmah se. Kum tam leng bel picing ding khong lo pil veva ding kisa mai in ah, kum 50 te bang ka en mahmah hun a om in ah, tun kum 50 te bang tonpih pen man pil nai tuan lo ci na. Bang bang ei zong in ah kum 50 tantak mawte, Topa in ah hong tonpih ahih manin ah lungdam ko lo thei lo hi ci mawte, tua lungdam kohna nakpi takin ah pulak nuam ka hih manin tuni in hih ci bangin ah Topa in ah hun manpha hong pia hi cih tua hong gen nuam ing. Hia lungdam koh nading ci-in ah tawm ka na at sukna ah tuni ciang mawte nuntakna hong kawm in thupha hong pia in ah ama hoihna tawh zem ngiat mawte, kei hih theihna om lo, kei hih zawhna om lo. Ahi hangin Topa in ah ka neu tunga kipan a kei hampha ngiat in ah, puan hoih pen tawh hong zem ngiat e. Ken Tedim khawng ka haksat mahmah uh hang, mi khawng eng cih bang nei ngei se lo cih cian ka hi. Eng neih la nei se lo e, eng se lo. Sangkah bang bel ken nuamsa mahmah. Ciang seng a kang le a seng hi lian ahih ciangin tua neih peuh le a dang kisam nawn lo ahih ciangin. Mi ek se lo e. Kei kal sima tua teng sil lel kei ciang a nuamsa mahmah in, Topa hoihna hi, ama hoihna tawh hong sem ngiat maw. Teng a U Mung Ing pulak mah bangin ah Kawlgam om lai ta leh, Malaysia om lai ta leh, US ka tun dong ah in, zi bang i neih takte bel kuan kihau semsem lai hi. Tangvalte thei ta bo. In, Topa hoihna hong sak ngiat maw, hong zeksak ngiat hi mai ei ve. Tuni in ah khempeuh zong, note tung mah pan a Pasian hong piak teng mah zong hong zeksak hi mai ei ciang a maw. Topa hoih mahmah hi, cih tua hong gen nuam ing. Ei neih om bek lo mate. Sia Mung, nong pai zo ding uh hia, ci a, ban leng le mah zong kileisak ka lo pai ding ei ci a, mau le mau le hong pai ding mai. Topa in a thupha hong pia ngiat hi. Halleluiah. In, amah i hoihna, amah hauhna tawh hong zem, hong zem, hong puah, hong zun ngiat. Tua Pasian tungah lungdam koh lo thei lo ahih manin ah, tuni hih bangin ah, lungdam kohna a lui hi zaw in, pilna siamna nei ni lam kisel ding om peuhmah lo mate, nong muh bang uh hi, Topa hoihna hang hi, cih tua gen nuam hi hang. In tua mah bangin ah tutung, thubul kua bang tel Late nambat 23 tangkukna sungah, Topa hoihna le hehpihna in ka khan tawntung in hong zui ding hi ngiat ai ve. Kum 50 tanteng ting pek hin pen, ka mailam ding pen lungmuang lua ta. Tua ciang a om hi ciat ding hi ta hi guai. Tua ngen uh hia. Halleluiah. Topa hoihna maw. Topa in a ei hihna hi peuhmah lo. Pilna kisapna mun ah pilna hong guan in a, thatang i kisapna mun ah bang thatang Topa in a hong guan e. Ei thatang hi se lo maw. Malaysia khawng bang zong, a zu nene a vakvak thak khawng ci le hang maw. Pasian tawh um mel ding hiam i cihte pen, ei khawng hih nuam om leh amau a leng masa a pang lian hi guai. Na sia luai ven. Tua hi tak ciang a, i neu a kuamah i zawh lo hang lam guai lo. A kisam le Topa in a hong sin diau ve. Ei, Topa hoihna i pulakna hi. Tua ahih manin a tuni tan kum 50 tan ka nuntakna sung uah haksatna om lo hi kei, gentheihna om lo hi kei. Topa in hong tonpih in a, mailam saupi ka nuntak lai dingte zong Topa in khamuanna hong pia ngiat hi. Lungmuanna hong pia ngiat hi. Ama hoihna tawh hong zem ngiat ding hi cih tua, tenti pankhawm ci ni. Tua khit ciang ka nu ka pa ka sanggam ka unaute tungah lungdam ko nuam ing. Pawlpi mite le lawm le gual, tuni pai khempeuh tungah lungdam ko nuam ing. Pasian in a maipha hong musak in a, kisapnate hong sik toto mate a mizatte, i kisap hunhun a hong puak ngiat e maw. In tuma kum 10 lai in ci le hang, Sia Mung Tawngte nong pai thei ding uh hia, ci hopih zong hong thei ngei ding zong hi se lo e maw, tawh ei khawng pen. In a, ei hi mai pai lung ei ci in a, Kawlgam pan a hong pai suk ding den in a, Jacksonville hong tung in a, tampi tak khangnote bang hong piang thak in a, tun i muh ven maw tawh sia biakpiakna nuam lo maw. In siate i thaici. Tua ahih manin a mizatte zong a kisap hunhun a Topa in a hong puak ngiat e maw tuni ciang. Tua ahih manin a, Pasian hoihna lamdang hi. Tua ahih manin tuni ciang vai, tuni a hong pai khempeuh vai tampi nusia mate, nasep khawl zong tampi tak om in a, nong uap man un a nakpi takin a lungdam hi, cih tua lungdamna gen nuam ing. Tua gensa hi leh hi ka nu le ka pa maw. Gen 72 kum a na kizaih uh hi. Ka pa min pen Reverend Cin Khan Dal, ka nu min pen Khual Ngaih Cing. Kei ko pen Muallum, kei ka pian pen, August 16, 1972. Ina hih teng pen, ko ka nu nusiat khit tak ciang a, ko unau teng maw, Pasian hehpihna tawh ka pa cih lo dam lai ci ni. Tua ciangin kote hong kem, hong huai ding a, tagah lubawkte hong kem ngiat ding a, Pasian in a, nu thak maw, nu kik hi lo, nu thak Topa in hong pia, nakpi takin a, ka lung uh dam, vei le tak zong a thei lo bangmah, nek le dawn zia zong a thei lo. Kei bang buhsih duh lua kisa vaimim teng sugawp, suzan gawp in a, a huan hi zizen kai ve kua. Buhsih duh hi ngiat ei ciang a, Vaimim pen a neu siksek a su in a, a vai tawh bang tawh huan, tua dan khawng a, a om in, tua bang a hong kem ding a, Pasian in a nunthak hong pia ngiat maw. In ama min pen Niang Ngai Lun hi in a, aman ka nu le ka pa in a, ta nga hong nei in hong khansuah maw. Hong khansuah in a hih sungah, kei hih lamah pen hi in a, tua khit teh ka naupa, ka naupa bel tan 10 ciang a, aman zi nei ciang a, amah tun, a tate bang bel amah sang gol zo vive hi ta maw. In tua khit ciang Kai, tua khit teh Um. In a ko teng bang hi ka nu thak uh khut sung mah panin a, Pasian in a pilna siamna hong pia, nakpi takin a lungdam hi. Tua khit teh hih lam panin a, ka upa pen Khualpi hi in a, amah tu ka nu tawh, Khualpi a om, tua teh a nihna pen Mangpi maw, ko hi a om khawm. Tua khit ciangin a, a thumna le a lina pen a peng hi in a, Malaysia a om. Tua teh a puansan silh numei pen, ka neu penpen uh hi in a, amah zong pasal nei ta nei khin in a, a pasal in a hong nusia in a, a pasal in nusiat ciangin a, a cih nading thei lo in a, tate sang kah zawhna, pilna ngah zawhna khawng i khak le cih Singapore ah in na sem in a, a na om laitak hi cih tua gen nuam ing. In hih pen ka innkuan uh a maw, ka neu lai uh a man teng hi, ko innkuan teng hi ung ei. In tua khit ciangin a, tu laitak Khualpi maw, ka nu thak uh ta, a zi, Khualpi a zi a ta le ka nu uh Kawlpi a om. Ei, hih bel kuate hi dia maw, thei lo vai. Kum 40 tang bang, lungleng khuangai a vak kei. Lawmte cih dan a ngeih ngeih ding bang om lo. I lungzuang mahmah. In, 2011 tak ciang a, hih sungah Kawlpite mah i vaihawmpihna tawh Thailand ah hong tuak in a, Zogam pan a, Myanmar mi hoih penpen tawh Topa lam pia, in cin kei kia hi nawn lo mate, 2011 a pan in a, Pasian a thupha tampi pia in a, hih sungah tanu tapate hong musak ahih manin a nakpi takin a lungdam in Pasian min ka phat hi. Hih pen tu nung Tulsa ka pai lai uh a ka kiza hi. In hih pen ka naupa kei nuai a pa maw, tua bom ka cih pen maw, a zi a ta teng hi. A pai ta na maw, a nih. In a ta nih dan lam khat ve kithei kei. In Pasian in a thupha hong piaksak maw. In a, tua khit teh, hih pen ka papi uh maw, teng a, Pu Mung in a gen mah bangin a, ka nu in hong nusiat khit tak ciang ko unau li teng neu mahmah lai. Kei pen kum 7 kum 8 khawng pha pan maw, kei a u pen. Tua lo teng, ka papite na om, ka pa pen na vak dingding e, a koi lam pai hiam thei lo, a kuam zin ci zong i thei lo maw. Ka papite kiangah hong koih in a ka unau teng vua kum bangzah hiam bang thei kei liang in om in a, amah pen savai a na na pai na na hi e. Hong ciah tak ciang a, a hi lam la sau, a hi la sau, a hi a sam la sau nil na la hong ciah in a, khuamual pan a thau kidawn dangdang in a, ei pen tua dan hong kilawm ei te i va tai le a mul chiauchiau khat pen ka pa na in a hi mawk hi. In tua panin a, Lai Siangtho sang kaina kum 2 India a om sungin, India a kah sungin a, ko ka papite in a om in a, kei bang ka papite inn panin a, tan 2 pan tan 4 maw, kum kisang lai huan tan 4 pen ka papite kiang pan zo. Tuate Tedim ka om uh ciang, ka pa Tedim ah a om tak ciangin a kei khua leh kah leuleu tan 8, kum kisang pen, kum kilai huan pen, ka papite inn panin a tan 4 tan 8 tan 8 zo hi. Tuni in a amah ka nupi bel dam lai maw, ka papi pen tunung in, tunung kum in a hong nusia in, amau tungah, ka lungdamna ka kohna hi. Tua khit ciangin a, ka papi, ka pa nihna uh suak ve maw, ka pa i tung mah a. In a amau Tedim ah teng in a, tan 4 ka on tak ciangin a, hong hehpih mahmah. Ka pate bel kei hehpih mahmah se, kei hehpihna ngah pah deuh. In, ko khua le Thingpekot pen tai 3 bang pha ahih ciang a, tua sang kah ding pen hehpih lua ahih ciang a, pai zo kei ni teh, Tedim ah hong om in ci-in a, tan 5 pan a, Kei amau inn pan a sangkaina tan 7. Tan 7 ka tun tak ciang ka pa pen Tedim ah GSS ciang a Tedim ah om in a, tua sung pan in a, ka nana hi ka pa Suan, ka Thang Suan Thang maw. Amah zong tu nung kum mah in a hong nusia in, ka nusia pen dam lai maw, tu dong dam hi lai. In amau tungah zong lungdamna le zahtakna pia ing, amaute pattahna hangin a, hih ciang dinmun a tung ka hihna ka lungdam kohna tuni hi. Kum 50 ka cin ni lungdam kohna in a, lungdam kohna hi. Tua ciang a Falam sang ka kah ciang in a zong nei le lam kinei lo in a, ka sang sum bei khempeuh amah hi, hong sik hi ci tua lungdamna pulak nuam ing. Tuate ka pa neu maw, ka pate pasal li pha in a, kei pen ka pate teng inn ah a om ngiat in, amah pen galkap in a matan zong ah om in a, 30 lai-at te pawl tua pan a a khang nawn lo hi. In tan 10, tun, 92 a, 91, 92 a va kah in ong lo, tua khit tak ciang a inn lam ciah 93, 94 ah va kah leuleu in a, ka pa neute kiangah kum 2 bang om in a, tua sung pan in a Topa in a, high school gualzawhna hong musak hi. Ka pa neute inn pan in a, amau nupa in a, tu dong hong dampih man in a, hih teng lian ah hong zak thei lo hang lungdamna le zahtakna pia ing. Ka nu neu pen Kawlte hi in a, Buddha hi, ka om laitakin a Buddha hi. Ahi zong Pasian in kei ka omna peuhpeuh maipha hong pia ngiat e. A tate uh sang a om ngiat zong ngiat e, cia ken nopsak ken ka cih ding peuhmah om lo. Pasian in a thupha hong pia ngiat maw. En tua a lamdang Topa in ompihna le amaute hong kepna hi. En Pasian in a hong piak innkuan kote in maw. Tua ciangin a, ka naupa Langte innkuan khit ciangin a Kai maw, Kaite innkuan, hiah hih tengah ding hi tun amau zong li hong pha ta maw. In Topa in a i sum mun ah hong puak in a, ka kitangsapna khempeuh hong sik, khual ka zin ciangin a hi zongin a ka kisak bangbang amau pen Pasian in a sponsor ngiat ding a puak hi. A kitakin a lungdam hi ci maw. Amau innkuan tungah lungdamna ka ko hi. In tua ciangin a kan Hum No Zangkong a, a lawmpa pen Kawlte hi in a, amau a nih un a Pasian nasem in a Zangkong a tu laitakin a om hi. In a tawi uh a tanu pen Pasian in a kep ding a a piak ci ni maw, a kep ding a, amau min a deih loh cih mai ding. Amau a neu tung a kipan a na kep uh hi. En thungetna zong phawkpih un cih tua teng hi. Cin tua ciangin a Mangpi, hih sung mun ah ko tawh om khawm maw. Mangpi hi in a, Mangpi zong ka vanzat khempeuh ka kisak bangbang hong sik. iPhone a pawm sasa hong le hong leisak hi pahpah hi ve. Kei bel a thei lo bang a hong phiuphiau, a deih lo bang hong kinei ve. Ka vanzatte aman hong sik liahliah. Nakpi takin a lungdam Pasian in a, sanggam hoih sanggam pha, nu hoih nu pha, pawlpi hoih pawlpi pha le hong it hong ngai mipi tampi tak hong pia ahih manin a, tuni in angtang mahmah ing, kipak mahmah ing cih tua gen nuam ing. In tua khit ciangin a ka nasepna tawmcik khat hi cin a, 99 in a ZTC Falam panin a BTh man in a, 99 le 2000 pen Muallum Tuiphum pawlpi ah, 99 kum pen volunteer in a, 20 kum panin a amau minister ah hong na ciamteh, hong na ciamteh in a, 21 thak ciangah kei Mali tung ding ding in, 21 ah Mali tung ka tun phen le nasep zong om lo, nasep zong om lo hi kei, nasep zong ngah nai lo in a, Pasian in a amah nasem mah ding a hong sam valval hiam thei lo maw, te ding a hong hoih ngen pen khat hong si ciciat e. Si tak ciangah a kei pen si hui ding a hong zang pah in a, pastor gam palak ah kipan pah lian in, tua ciangah a mi i ciaptehna ah Pasian nasem ah ka kizop suak lo hang e, Pasian ka omna munah hong zom toto suak ahihna maw, tetti pen mu ngiat ing. Nakpi takin ah ka lungdam. In tua khit ciangin ah 2007 in ah hi US, 2007 July in ah US na na tung ing. In 2001 panin ah 2006 pen Malaysia om in ah, tua Malaysia gamlak ah a mante zong suang ning ka cih hi in ah, bang lo teng tawh buai in ah, Malaysia omna mante bang maw le cin na sia lawi len. In Topa in ah hong ompih nasep ka om mah a, hih bang dan a biakpiakna sungah Topa in hong kihelsak ahih manin ah, Topa tung lungdam ko ing. Tua ciangin ah 2006, 2007 hih sung ka pai masiah ciang pen Khanan, Zomi Christian Church Khanan, Malaysia ah Topa nasepna ah ma na pang thei ing. In tua khit ciangin ah 2006, 2008, 2009 pen hih sung tun uh ciangin ah, i Khalkha Falam khempeuh tawh kipawlkhawm in ah biakpiakna khat kipat maw. In tua ka kipat khit uh tak ciangin ah amau tua tengah zong volunteer mah in ah hong na zang in, tua khit takteh eimi hong kitun 2009 kim khawng a diam, tua panin ah ei pau tawh biakpiakna kipan ni ci-in ah, tua sungah na na kipan to leuleu in ah, 2009 11 ciang pen Burmese Zomi Christian Church ci mate, tu laitak Sia Mang i sepna maw, Sia Mung tawh khut kilen in ah, Pasian nasepna na na kihel thei ing. In tua khit ciangin ah 2011 panin ah hi Agape pawlpi kipan in ah tuni ciang volunteer panin ah Topa in ah 2013 panin ah full time, tuni ciang Topa in ah amah le na uan ah na semsak lai in ah, Topa tungah lungdamna ka pulak hi. In cing lo tak lo hi mah le hang, 2018 panin ah 22 ZCMF ci-in ah Zomi Christian Ministry Fellowship, USA a om Pasian nasemte kipawlna ah EC sungah zong kihelsak ahih manin ah, tua teng ka nasepna le ka omzia uh ci ni. In tua hi in, Pasian in ah haksatna tampi mah panin ah amah hoihna hong mu toto sak in ah, ei geelna hi lo, ei havai hong siam zong hi lo mate, Topa in zi hoih mahmah zong hong pia in, ka langah ama hong pang ngiat mate, in tha hong pia ngiat, zi hoih zi manpha hong piak manin ah zong nakpi takin ah lungdam in angtang ing. Tuni in ah en e khempeuh zong amah in sihsiam ngiat ahi ve. Halleluiah. Ni misa hiat guai. Lim luai ve mate. Halleluiah. Tua bangin ah Topa in ah zi hoih zi manpha hong pia in, amah zong Sia No Chum sangah BTh mah a na man hi in ah, Pasian in ah naseppih dingin hong pia ngiat ahih manin ah, Pasian tungah lungdam ko ing. Tua hoihna hi het lo mate, kum 50 sungah Topa hoihna tetti tampi tak hong musak ahih manin ah, tuni in lungdam ko lo thei lo. In ah zi le ta hong guan in ah, u le nau sanggam pawlpi mi tampi tak hong pia, Topa min ka phat hi. Mailam ka kalsuan nadingte zong kum 50 cing in ah, mailam ah bangci kalsuan ding ka hiam ci-in ah ka lungngai a, khatvei teh ka lungngaih tak ciangin ah kum 50 cing pen khualam ah om lai pen papite pen pitek putek hi ta ci. Kum 50 cing le pen bangmah hi nawn lo, putek pitek hi ta hi teh, nasep zong kikhawl mai ding hiam cih khawng lungngai in, tua le deng i worship sungah pen khawl ding hi lo, kipan ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kuan khia ziahziah ding, hih lai ve gam tamzaw Topa in hong siksak ding cih khat ka lungsim sungah hong suak kei in ah, Pasian in ah hong zat nop tantan, nuntakna hong piak tantan, ama khut le khe a zat ngiat ding in ah, keima nuntakna hi ta leh, ka innkuan nuntakna hi ta leh, thungetna hong pang un la, mi tampi takte a thupha ahi zo ngiat ding, Topa i hoihna a mu ngiat bek hi lo a mate, a zang a seh ngiat ding in ah, Topa khut ciang kisat ding in ah, ei na ding uh thungetna hong phawk un cih tua teng hong gen nuam ing. En lawm na zawh a gen lo. Bangbang ci ni. Nek le dawn hong pia te tungah zong nakpi tak lungdam maw. Kei bel lungdam kong lam siam mel het lo ka hih manin ah, Sia Thang Za Pau in zong na pa lah it mahmah in, nang zong hong it mahmah na hih teh hong it lua ing ci-in ah, aman zong kong pai theih mawk hang ci-in ah, dollar 250 tawh hong uap in ah, tuate Pa Khai Tha Khai maw, tua laitak a secretary pu hi in ah, a nasepna vai a, a Lamka ah va pai zan hal deuh a va pai ciciat in ah, pa mawk hi lo hang, amah hi zongin ah, a tapa Suipi hi zongin ah, hiah Ukpite hi zongin ah, amau innkuan in dollar 400 tawh hong panpih manin ah zong hih teng panin ah lungdamna pulak lo thei lo in ah, gen ing. Tua khit ciang pawlpite mahmah in ah zong maw, pawng ei lam bang le Zogam bang le bel, sial a lian penpen a kikawm kong gawh ding a ci liang in ah mate, nakpi takin ah lungdam hi. Tua bel ko bel i sam khang in maw, kisapna dollar 2000 tawh amau hong panpih ngiat ahih manin ah, tua bangci dia, tua hong panpihnate tungah nakpi takin ah lungdam in, tua bekin ah hong pai khempeuh mate, khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi ci. Nang ka ngen thei lo teng lawm lung ngen e lo kei. Lungdam e mate, Pasian in hong limci hong ngahsak in ah, tuni na sak lung hi ta mah leh, i min tawh lim ci lo in mate, hi dan Pasian na itna uh le kote nong itna uh tawh, na hunte uh pia in, hih bangin nong tut dim leh nong uahnate ka muh uh ciangin Pasian hoihna thakin mu semsem ung. Innte hun ah lungdam kohna zong kipulaksate a kicing vive hi khin in ah mate, tuni nek le dawn ah hong kihel khat kim ciat ahi zong hong pai mimal tungah a masa in lungdam ko nuam ing. Tua khit teh deng Sia Lian in pulak khak lo ahi mate, tuni a i nek a lim mahmah a chu, a chu kuai mate, Ngoh le Sang kici ding hiam mate, a min zong kei bang ngen thei kei in ah, Pa San Mang ten Pu Lian birthday ah ko zong bang khatkhat kihel nuam ung ci in ah, amau a chu kuai lim mahmah hong sik ahih manin tua zong San Mang te innkuan nuam te mate tungah lungdam mahmah hi cih ken tua behlap nuam ing. Ngen ding bel kei tampi hong ngen nawn lah ning, Pasian in pasal hoih hong piakna hangin ka lungdam ngaingai maw. In ah, tunung kum, ka hun siat sung teng pen sia. Pastor tampi takin mual hong liamsan in ah, tua sungah pen kei zong ka hih theih zah tawh online Zoom sung panin mate biakpiakna kikhawm zel in ah, tua sung panin Pasian in bang phawksak hiam cih leh, mihingte pen i sih khit ciang i lungdam, lungdam i theih loh hun ciang i hoihna le i lungdam kohna pen kingen in ah, a hiang i dam lai pen lungdam in hong it in hong ngai in cih kammal pen kiza pakpak lo e. Tua ahih ciangah ko innkuan kikhopna sungah khatvei ka pulak in ah, tua kipan pen i birthday a tun simsim in mate, hun a vin dim ci ngah a le a nai a gamla om ahi u le nau teng in mate, hih dan in ah i suah hun ni pen ei i lungdamna le thupi i kisaknate mate, i sih hun ciangin thupi lua hi, ka ngaih mahmah uh hi ci-a i kiphat sangin ah, i suah ni ciangin ah i hoihnate kipahtawi in, lungdam kiko in kipahtawi siam ni ci-in ah ken innkuan sungah khatvei ka pulak ni a. Tua tungtawnin mate, Pasian in pasal hoih hong pia in ah, kei hong telsiam ding, hong theisiam ding, ka thanemnate, ka kicin lohnate mate hong pattah ding Pasian in kei a dingah hoih penpen pasal hong piak manin zong ka lungdam mahmah. Tua khit ciangin ah pasal picing, Pasian nasem a picing mate, khat veivei nupite pen kipau ziahziah thei maw, lungkim kei a nong kipau thei ahi hanga, thu hoih mah tawh hong zawh in ah, lungsim nem taka hong kalsuanpih to, Pasian in pasal picing hong piak manin zong tua Sia Lian tung le Pasian tungah ka lungdamna tua hong pulak nuam ing ci mate, in ah a dang tampi hong ngen nawn kei ning in ah, a thupi mahmah Pasian a it mahmah zi le tate, a makaih siam, sanggam u le nau, nu le pate lam a pi siam pasal Pasian in hong pia ahih manin ah tua lungdamna tuni a thakin pulak nuam ing cih mate, tua teng tawh ka hun hong beisak ning. Inn a dingte siapa tungtawn pan ahi zong mate, Pasian kammal tampi tak za nuam zaw hang cih tua teng gen dingin ah naute in ah kam khat ta mate, pulak leh. Papa, happy birthday. I love you. Happy birthday, I love you. Amah zong inn ah hi leh a kam tam penpen mah. Ni ei, lungdam ei, hun sau ci-in ah, bang a ciahsan in nong ngaih tentan man un lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Ok. Ka lungdampihna kam khat kam nih pulak nuam ing in ah, hehpihna tawh hun hong piak manin zong chairman pa tungah nakpi tak lungdamna nei ing. Sia Lian tawh pen 1998 kum Falam Washington sang ka kah khawm uh kipan ka theih hi in ah, sangkah lai pek kipan in ah Pasian a it mahmah khat a ka muh hi in ah, kei sangin ah senior zaw in ko maw zong hong pattah leh hong makaihsa khat hi in ah, Lai Siangtho sang a kikah tek hang kibang lo kei i om dan. A thu a Pasian it a kikah tek ahi hang Pasian a it deuh mah zong ki-um in, tua bangmah Pasian a kihta deuh mah zong ki-um in, tuate sungah Sia Lian pen Pasian a it mahmah khat hi in ah, tuate nasep a hahkat a citak mahmah khat in ka muh khat hi in ah, ko hun lai pan computer om nai lo, lai khetna bang, tua sik tawh lai khetna bang pen manlang mahmah in khen zalzal, khen zalzal kei in ah, khut ci ziahziah kei in ah, sang pan a ko tua khawng a lai khetna nei zong kitam het lo. Sia Lian bang tua lai pek a kei bang ka en mahmah sa khat hi in, amah pen a sep khat sem tinten citak ka sak mahmah khat hi a, kam bel kam tam khol het lo. Kam tam khol het lo in ahi zong a khial het lo in ah, a kam tam lo na teng heu mi neu ngaihna khawng zong kinei zaw bilbil in. Zi bang kum 40 khawng a zi a neih hang, Falam kah lai khawng a mi a ngai lo khawng a sak le mi ngai mahmah bilbil in. A kam tam lo teng khawng a ngaihna nei hiam ci tung khat in. Nungakte bang a ngaih theih mahmah khat in, a man nungakte khawng sang Pasian mah it tentan zaw in ah, a bangmah kuamah tawh kizom het lo a, om tentan in a tawpna Pasian in zi hoih penpen a pia in ngaihsun mai ing ei. Kum 40 ciangin ah Pasian in zi hoih mahmah a pia in hampha ka sa. Tuate ci, lai kong tun khit ciangin zong kum tampi ka kikhen khit uh, kimu loh banah hih teng tun khit teh ka muh teh hampha ka sak mahmah Pasian nasem khat hi in ah, in ah pulak sa uh bang mah in ah, ko bang takin na theihsa uh hi a, a sanggamte in panpih mahmah, a zi in panpih siam mahmah ka sa a. Sia Lian pen Pasian thupha sang, Pasian nasepna sungah hih bangin ah i vei i tak pan hong panpih om le pen i tha om mahmah hi manin ah tuate sungah Sia Lian pen hampha sa ing. Nungkum in ah Pasian nasep zawh kum 25 cin mate. Nungkum in ah Silver Jubilee zong bawl khin zo in, tuntu kumte Golden Jubilee bawl in, mai kumte bang Jubilee hong bawl nai tam thei. Hampha sa in Pasian tungah a lungdam thei mahmah khat hi in ah, tu pan kipat a nuntakna uh pen lungdam kohna tawh kalsuan suak den lamen mai hi. Thumthum nawn lo ding ama cih bang mah in ah, Pasian in ah lungdam kohna nuntakna giat tawh kum khat khit kum khat makaih ding hi ci in ah, tuni in ah mu ing. In ka lungdampihna keima mimal in ah lai khat hong khak ing, tua hong sim ding in hehpihna tawh Sia Lian in hong sansak maw. Pasian siampi Reverend Khual Deih Lian, pian kum kum 50 cinna Golden Jubilee. Pasian tungah lungdam kohna pawipi khang thei na hih manin hampha kong sa a, kong lungdampih mahmah hi. Kum sawt tang bang hong dam inla, Sianmang banzal luai in, ama siampi hoih hong hi paisuak ta in. Topa lenggah huan ah Reverend Nang Kim Mang, August 16, 2022. Sia Lian in hehpihna tawh sansak maw. Halleluiah. Ai, happy birthday Sia Lian ci ngeingai phot dih ni ei maw taw. A nih thum hong ci ding in ah, a naih theithei in ah ci ding hi hang ei. Khat, nih, thum. Happy birthday Sia Lian. Sia Lian Topa in ah thupha piaksak ta hen. Amen. Thu ngen ni in ah tua mah in ah tawmcik khat kong gen nop ah Sia Lian tawh kithuahna tampi tak om in ah tua sungah a den a kigensa amah bangin a lungduai, amah bel a kam tam het lo, kam a kidek zo mahmah khat hi. Ahih manin ah zong sem tamtam in ah, tuni ciang dongin ah i Jacksonville bangah siateng lakah Pasian in a zat pen zong a gualzo pen, a mapai pen, a daupai pen hi cih tua nuam ing. Zong ki-it teng bang ahi, pawlpi bek hi lo in ah pawlpi khempeuh hi it mahmah khat hi. Pasian it mahmah i mah bangin ah amah zong mi in it mahmah hi cih tua teng kei i ka kithuahna ah maw. Nuam ing, ken a ding khial a thu. Kong biak uh Topa Pasian, na hoihnate hong musak in, hih tengah na siampi ahi Reverend Khual Dei Lian, nangmah in leitungah mihing a na piansak a kipan tuni ciang dong kum 50 cinna, nangmah in haksatna om lo hi loin, haksatnate kawmkal mah ah nangmah in na kalsuanpih a, thupha na pia a, na tonpih a, tehcil panna om mah bangin itna zong na ngahsak a, nangmah mah in ah kalsuanpih gualzawhna lianpi hong piaksak bek tham lo in ah, tuni ciang dong kum 50 sungah cidamna ludamna hong piaksak bek tham loin, nangmah nasepna ah gualzawhna khempeuh hong piakpih in, hih ciang hong gualzawhpih, kum 50 Jubilee bawl thei dingin ah hun a hun pha hong piaksak a, tuni in ah nopci takin ah muak thei in, bawl thei in, lungdamna biakpiakna hong pia thei ka hih manun, hih hong piak lungdam kohna biakpiakna in ah nangmah mai-ah a gimnamtui in hong sansak inla, amah adingin ah khansauna, daupaina, lawhcinna, a dong a nangmah nasepna sungah nopsak semsemna, gualzawh semsemna hong hisak in ci-in na hehpihna kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah, a pawlpite in ah it ngiat in, a pawlpite mahmah in zong zahtak ngiat in ah, a pawlpite mahmah in zong thudot in kei in, a pawlpite mahmah in kha siangsak het lo in, hoih takin a zul in, puah in, a siapa uh it in, a liantosak semsem dingin ah, a mapaitosak semsem dingin ah, amah i ngaihsutnate nangmah kiang pan a hong pai, a geelna a tupna khempeuh a panpih ding, a gualzawhpih dingin ah, pawlpi a neu pen panin ah, pawlpi mi a neu pen panin ah a lian pen dongin ah thupha hong piaksak in. A diakdiakin ah upate thupha hong piaksak inla, gualzawh amah panpih in ah, amah i hihna geelna sawlna khempeuh ah ma a pangkhawm tawntung dingin ah thupha hong piaksak in. Cidamin, ludamin, a beisa sangin ah mapai zaw, daupai zaw, lawhcing zaw dingin ah thupha hong piaksak ding na hehpihna hi. Cidamna ludamna piaksak inla, a zi tawh a tate tawh nuamsa in, nangmah nasepna picing semsem, muibun semsem in, khansau in, hin nuam in, nun nuam ngiat in ah, nangmah nasepna sungah a lawhcing a daupai nangmah siampi ahi semsem dingin ah thupha hong piaksak in. Na hoihna na phatnate a ban a ban in ah zangin a zeng piak dingin ah thupha hong piaksak dingin, hih thu teng Jesu minin kong ngen hi. Amen. Lungdam hang ei, tuni Pasian nasempa, Pasian siampi, Upi Ken siapa, Sia Reverend Khual Lih Lian, kum 50 cin pawi lungdam koh piakpiakna, cidam tak le nuam taka kihelsak Topa tungah lungdam masa hang. Amah minthang ta hen. Tun a nau ap ding khat om in a, tua sem masa phot ing maw. A naute mah hi teh, a den laite a maw. Pa Thang Za Kai le Nu Cing San Hum te i tapa Tang Ngo Muan Sing, Singpu nu le pa tawh pai khawm bawl le. Singpu maw. Nau min pen Ngo Muan Sing. Hei, Tang Ngo Muan Sing, Topa piak tapa manpha. Ya, a pa Kai le Nu Hum te. Na bangzah nau dia nau? A nihna maw. Pasian in thupha pia, pil a cim a cidam. Pasian thuman thudak tawh hong khangto a suah nading thu ngetsak ni. Topa Jesu Khazih a gumpa le Topa in thei-in Pasian itna tawh hong khangto in Pasian mai le mite mai a maipha ngah tapa manpha, khangthak makai, tangthu kilamdangsak pa dingin Topa nong zatsak ta hen. Nu le pa angtanna, u le nau angtanna, pawlpi bup i angtanna, i minam bup in i angtanpih tapa hong suah nading thupha pia ni. Hehpihna tawh mipite hong dingto unla, thupha piakna thungetna nei ni. Topa Pasian, ka nuntaknate uh thupha nong pia. Hih takah na tapa Pa Thang Za Kai le na tanu Nu Cing San Hum te tungah a manpha mahmah tapa Ngo Muan Sing, Singpu, a nihna nong pia kik a lungdam kong ko uh hi. Hih nong piaksa Singpu Ngo Muan Sing, Jesu min tawh na mai-ah ka lawh uh hi min, thupha hong piaksak ta in. Nangmah i a kisuphiat zo ngei nawn lo ding Tuuno Jesu nuntak tawntungna laibu sungah tuni-a ka lawh uh Ngo Muan Sing min hong kikhum ta hen. Tua bang ahih theih nadingin hong khantohna ah na thuman lampite mu-in, na itnate thei-in, na itnate za-in, nu le pa'n zong na hehpihna sangin pantah siamin, hilh siamin, pawlpi in zong pantah siamin, hilh siamin, a kim a pam a u le nau tengin zong pantah siamin, hilh siamin, na thuman lampi a tawnsak zo tek dingin thupha pia ta in. Naupang khat a neu lai-in thuman lampi tawnsak lecin, a gol ciangin tua lampi tawnsuak ding hi cih na kamciamna hong tangtungsak ta in. Topa Jesu Khazih itna thei-in, Gumpa le Topa ngiatin a telsa in hong khangto henla, na Kha Siangtho na makaihnate ngah henla, Topa pil henla hong cing ta hen. A guh le tangte hong kilem henla, hong khang henla, a pumpite hong khanliat mah bangin a thutheihna, a pilna, a cinnate, na hehpihna Kha Siangtho i makaihna tawh hong khangto in, nangma mai le mite mai-ah maipha ngah tapa hong hisak ta in. Nu le pa angtanna, u le nau angtanna, pawlpi bup i angtanna, ka minam bup a ding ka angtanna uh, na minthanna kilangsak khangthak makai Ngo Muan Sing hong hi ta hen. Tua dingin thupha nong piaksak in kong ngen uh hi. Na le sat tawh kipelsak ta in, hong cidam ngiat ta hen. Zum le hiam tawh kipelsak in, hong khantohna tawh kizui in, kholhpih gilo, kholhpih hoih lote tawh kipelsak ta inla, kholhpih manpha, nangmah zahtakte tawh kikhawl in, nangma thuman lampi ah khangto a, a etlawm mahmah na tapa no hong hisak ta in. Na minthanna a kilangsak khangthak makai, ka muan ka suan ding uh hong hisak ta in. Topa Jesu min tawh thupha pia in na khut sungah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Topa thupha pia in aw. Amen. Halleluiah. Tuni-a kigen thute i zak teh, hih bang thu ciang i tun dong ka ngaihsut teh, lungdam huai mahmah ka sa. Tuni-a Pasian zahtak, Pasian a it, Pasian hehpihna ngah, ka Pasian maipha ngah Sia Khual Lian i kum 50 cin pawi-ah hong simkhak uh zong ko innkuan zong hampha kisa ung, hangtang hi ung. Hong sam in a innkuan uah ka inn uh si ngiat a, hong sam tel ka om uh a cia a kinial thei bel lo thu khat hi. Zahtak mahmah in ka hong dan. Hong sam siau, hong sam ngiat pen thupi sa ngiat. Ka min in zong, ka lian pai nung ei, sipai na, lian pai takpi hi. Hong pai ma khawng ka nung nipi kal sung bang bel, Sia David Late pai cia sung tu zan ka tun lungdam nang sa kei. Nipi nitak dong mah buai kei hi na. Ei bang kan Sia Lian a kom de bang ka bat mawk ka ya le ci se. Ya tak ki bang la. Sani ni te mo poi kan le ta ding om lai lai. Pasian le sapi te ma. Ni khawng i nge ngai na. Ei tum tak a bel man la ka sa se. Ai sa na. Ngaihsut teh Pasian maipha ngah hi mawk sa ing Sia Lian pen. Pasian maipha ngah. A kei i kong paina zong thupi masa kei zong. Hih bang khawng a ka khensat zia thei uh a, ka innkuan a ka kong pai thei khawng zong ngaihsut kik kik teh. Aw, Sia Lian pen Pasian ai tuam bawlpa hi ci. Ka lungsim sungah zahtak zuzen. A pai lo bang hi dan kising ngial lo. I nuntakna a thupi mahmah khat, i tungtawn a ka phawk khat. Pasian in kua ompih hiam cih i tel khak ding ve. Tuate tawh maipan khop ding ve. Tuate i thai piak thei ding ve. Thupi mahmah khat hi ci ka lo. Ka phawkna khat pang om hi. Amen. Tuni-in ah Pasian maipha piak Sia Liante innkuan a uap dingin kong pai kha uh, ko hampha zaw ung ci gen nuam ing ei Sia Lian. Lungdam ung ei, man teuhteuh maw. Lungdam ung ei. Ina nong gen gen uh ciang na pa thei ve maw. Sia Cin Khan Dal pen thei mahmah hi. Sia En Note, Sia En No, Sia Pau Khan e. Ka u te a ding ka u te, u En No ka ci. Ina Kawlgam buk Tuiphum GS a sem lai. Tua Tuiphum huangpi sungah Sia En Note om lai. Ka u kei hawh thei zel ci lai. Tua tengah na pa pai zelzel ve aw. Muallum tui ding cih khat om ve aw. Om na. Muallum tui ding Sia En No in a vai hong pipi lai. Pai pa pai ve. Sia Dal. Ko ka khawm na nuai tui ding zong Sia En No mah vai hong pi. Ka vai kong bang zong. Kituah kha pahpah ve maw na pa tawh. Sia Dal kici laklak kha ti maw. Nang pa na i khinkhian maw. Thei sansan na ngei. Ina. Lungdam huai ei. Maw mang ei. Sia Dal. Ei luai ngei. Mang ngei mian teh. I kigen nai lo, va kigen ke leng tua zang kithei semsem lai. I I gen gen le, mawng maw i kici ding tam peuhmah hi. Tua manin ah, khat veivei hih bang a kimu ding thupi maw. Tate Professor Lian te i Suan-ni pawi, Golden Jubilee pawi bawl nading tungtawn a, ko innkuan bang ciangsiang ni hong pai kha sawl leuleu. Hong pai le uh sawt lua mahmah hi. A sawt luat teh kibawk mahmah hang i ci sam hang, kei bang ngilh tuaituai pian. A sawt luat teh kei bang ngilh tuaituai mawk pian tun. Hong pai teh mel thei teh mawk thak suak kik e maw. A tua zong a manpha pi e. A vai nang hi teh. Mel theih a khan pen a nasia lua hi ve. Mel theih dangka sum le pai tawh lei theih loh mel theih hi mawk in maw. It le ngaih lawm le gual. Ya tena hong ding masa Pa Khup te bang. Hong pai masa lai pa lum lum kan na sa. Theih pha nawn pian Pa Khup mah hi lo ne na min. Theih pha nawn lo dek tak. Kai le thei mah min ci ka ci te. Sia Pau, Sia On kan Pau tapa mah tawh. A pa dam lo lai bang Sakura. Zato a lup lai bang ka ve ke hi ngei. Awlai kon a zun pai thei lo. Tangka 1000 bang. Awlai na. Na sia bang pai ve. Ka pe de da ke ve mo. Ci khong ngaihsut kik teh, khat veivei teh i kimuh kik khak zel pen a manpha hi ve. Kimuh lo sawt lo leh kimangngilh tuaituai. Ya ka khuapihte Pa Paute innkuan bang. Te nang kigen kik kei leh a bawng na nong kigen kei teh ai mah pe ci san. Ai mah pe ci san. A ki le kingai ding teng mah Pasian in gawm gawm maw kei guaite. A sia liante innkuan tang hang kawm hi. Amen. Ei te khawng i kimuh liailiai thei. Pasian in a ki ding, a kingai ding, a kithei ding mah gawm gawmte mah a kipawl kha hi hang ei ci pen khawng mahmah hi. Ina lungdam huai sa in ko innkuan riak kei tawh hi ka tanu Sanpi zong a nung a tu ina Sianu tawh kei tawh ka thu vang pai hi uh ina Sianu na gen nop pahtawina in gen nop na nei lo pai dih uh nang gen pai kam khat kam nih Sia Lian hong thu na theih sunsun gen dih uh. Halleluiah. Amen. Sia Lian thu zong a thei ci bang tuan keng in. Ina, tu kum 50 ni hi teng a hong pai uh ina, kum nupa mah maw. Ina tua lai a, hi teng a Pasian thu mah gen khawm ina, Pasian nasepna khat vei mah bang khawm ina, tu kum 10 ciang khat vei hong pai kik thei ina, ya, u le nau tampite tak tawh kimu kik thei tua masa ina lungdam gen nuam masa ing. Tua ciang ina, hih bang biakinn hoih mahmah na nei uh mahmah. Kei ai tua mina, lungdam mahmah. Kei pen biakinn vei ci ta a vei lu khat ina. Tua ina, hih bang biakinn te kei ek te hoih sa peuhmah e. Tua ciang a nek a khan khawng, ya, kicing zihziah in hih pen leitang tungah kilam hi lai maw. Ina, teng li ci maw ya. Teng li le lang tawh na ngah thei uh pen Pasian in letsong lian mahmah piak sa ing. Lampi hi leng koi ah teng li le lang gen lo. Teng 10 zong tawh a leitang zong tengah a lu lo hi maw. Biakinn lam pen ko biakinn na lam ung ina pai het lo. Ngah hak pha mahmah in maw. Ina banga biakinn na neih uh mahmah pawlpi, Topa na Sia Lian mahmah hong ompihna le pawlpi hong ompihna hi ci-in a ngaihsun ing maw. Tua a neihna ina gen nuam tua ciang na, dena siapa cih mah bangin a pawlkhat in kum khat bang buk kiang hong bawl kholte nangawn kipelhpelh lai. A hiang Sia Lian kal khat i ziau ina hong pai thei. A masa bel pai lian khat bel gen lian e, a hiang birthday cih dan hi lo. Khat bel kipelh maw. A hiang ina Pasian in ama birthday ciang ina hong paisak thei hi tua pen lamdang maw. Pasian in ama nasemte, a tate, a khangsawn a Pasian nasemte bangkua sungah Topa na hong ompihna na sia sa ing maw. Hi ciangin ah Lai Siangtho mun khat ah, Late 143 a neu 5-na ah, hun luite ka phawk a, nangma sepsate khempeuh ka ngaihsunsun hi. Na khut in a sepsa nate ka lungngaingai hi, ci. Ina, hih Lai Siangtho mansa in, Topa Pasian in ah, dena tangthu te na gen gen ciangin ah, na hun lui, hun tahnate uh, na innkuan sung vaite, a tuamtuamte nong gen ciangin ah, Topa in ah, ama nasepnate, tampi tak tuni in ah kum 50 na cin ni in ah, hih bangin ah lungdam ko biakpiakna, Topa tungah na lungdamna na gennate ngaihsun hi. Late 143 tawh kikaihsa mahmah ing maw. Topa a khut nasepsate ka lungngaingai hi, ci. Topa Pasian in ah, a maban in ah, tampi tak hong zong lai ta hen. Ina tu sung sia, siapa sia, David la in ah, thu a gen gen ah, tha ka ngah mahmah khat. Bang hiam cih leh, aman thu gentehna khat gen in ah, khatvei mi nih khualzin khawm in ah, tua leh, gun gei tengah thei a paipai, paipai in ah, a den ciang a thu kituak lo i ciang a, a lawmpa in ah pang bet vat in ah, a lawmpa pen pang bet a deng, deng vat ci. I ciang amah zong tusuk in ah, sehnel tungah a khut tawh at in ah, a lawmpa in ah pang hong pang bet hi ci a, sehnel tungah at ci. I ciang a den ciang a pai leuleu in ah, khuamial dektak i ciang a, mun khat ah huam thuk khat om vat in ah, tua a lawmpa kesuh vat in, tua leh a lawmpa in ah kaito man in ah, a kesuh nading man kaito man in, tua leh a lawmpa in ah tua pen sehnel tungah at nawn lo in suang tum maitang khat ah nasiatak a gelh hi ci. Tua leh a dot leh bang hang a kong pang bek lai a sehnel tungah at in ah kong kaihto ciang a suang tum tungah at ding hi a ci a dot leh, ka nuntakna hong simmawh ka sakte pen sehnel tungah at zel ing in ah, thupha hong bawlte pen suang tum tungah at zel ing ci hi ci. Tuni na Sia Lian zong kum 50 sungah hong simmawh teng khempeuh sehnel tungah na at inla, khui nung ciangin na hui na mut khia man ta hen. Nang tungah thupha hong bawl khempeuh suang tum tungah tuni a kipanin na at behbeh lai inla, Topa in ah na lungtang si bek tungah Topa in ah hong ciamtehsak ta hen la, Topa tung le mite tungah a lungdam thei mahmah Pasian nasempa le Pasian nasemte innkuan hong sak ta hen cih tua dan gen ning ei. Topa thupha. Halleluiah. Ina tangthute khawng hong gen gen ciangin ah, kum 50 sung thu pen nai lam sung khawng kigen sung khawng kim na tawh a sem a masa. Tuate inn lamah i om lai ahi zongin i neu lai khawng a i tual niam dante, a tawh sangkah i khawng haksa pi a i kahnate, sum i neih lohnate, ate i khamtung mite bang a diakdiakin i nek tawm ding ni-a a om lo i mawk ahih ciangin, a kuan kha sum hong pia ta kei leh zong nek tawm ta lawh dingin ah, inntek silang kikoih leh zong kilawm hiam hi nai lo. Tua bang na na om kuan na ngah nading khat bang om leh zong, belh nading khat om leh zong a kilungdam ngiat hi lai. Tua khawng panin mawk in ah, dena sanggamte khat bang a tate kep nading a, a nu bang Singapore ah a tate ngai mahmah ding pen mi inn ah inntek a hong cih khat gen bel cin maw. Bang ka ngaihsut teh inn a ngekna in ah i nuntak nading pen haksa lua in ah nek tawm ding a bai en lo, tual niam, sep theih peuh kisem. Aizawl khawngah siamgana pai mah, Singapore khawngah simmawh thuak, Malaysia khawngah sep theih peuh muh bangbang kisemna pan a Pasian tu nei teng bang. America khawng tunin zingkuan niwan nitak kuan ding peuhmah buai nawn lo mun ah ko Topa nong koih mawk ahi ve. Bang duh zaw hia cih ziau leh leh maw hia. Ahi na leh bang sa duh tuni. Sih dinmun hong koih ta mawk in ah, Pasian in hong lamto mahmah sa hi. Thupha hong pia mahmah sa hi. Halleluiah. Amen. Pasian in mailam ah nakpi takin ei mite zong lamto lamte, Sia Lian mahmah zong Pasian in nakpi takin hong zang lai in ta cih khat hong gen nuam kei. Tua ciang ka ut lak taktak kipan la khat sa leng ut ve maw. Ka sak hong la khat hong zong hong dingto sin maw leng. Leivui pan Thangthang tawh ni la phuah. Thangthang tawh, Sia Thangthang tawh maw. Ning ua le hehpihna tawh. I tut zong sawt ta in ah, eimah tengin Topa phat ni ei. I tualniamna pan hong lamsang Topa Pasian. Halleluiah. Amen. Zinghuan ne tua kuan ding nong muan haksa. Leitung nopnate zongin siatna namkim in hong tuam in ah, mawhna sungah a kidiahsa hite mi tampi takte na hong melma a ngai nawn lo hi ta se leh, Topa in ham bang a hong huai a, kei tawh minthang khawm ni ciang zongte hi. Halleluiah. Pasian in amah tawh minthang khawm ni a, i cinna ngen hi lo, i hoihna ngen hi lo, i hauhna ngen hi lo, i pilna ngen hi lo, i siamna ngen hi lo, hong teel tuam ding hi a ci hi. I phawk kha, i phawk kha kei zongin Topa hong teelte hi hang ci ngen mang ing. Halleluiah. Khuakhal huihkhi in sem bang, nei le lam teng hong bei ta. Amen. I tha zong bei, i sum zong bei, i nei le lam zong bei. Papite na i zawn in hong haisak ci lo. Thei napi in nei lo phot huai zia a hai bang a oi om lai. Zaitha pat puan bang a nem lai. Thoto in ka ta hong ci. A thahat ka ta hong ci. Kei thanem kisa mahmah, Topa thahat hi teh. Pasian in hong ompih peuh leh a thanem penpente zong a thahat mah kei le lai. Thoto in ka ta hong ci. A thahat ka ta hong ci. Keima nasem nangmah kong ompih ding hi ci ngiat hi. Sia Khual Lian Pasian nasem in Topa ompih ahih manin, hih tengah hih bang biakinn hoihpi khawng ngah, zi le ta hoih ngah, u le nau hoih ngah, CK Kai na la pahna, nong ompihna, nong tonpihna, khat veivei mel in hong musak aw, a ci pen. Hih biakinnpi te na bang pen Topa hong ompihna kei. Hih bang Jacksonville khuapi sungah leitang tawh bang tua hih bang biakinn hoih khat, en li lang kong tawh lei zo ek cih khong pen Pasian in ah hong ompihna teci kilangsak hi. Halleluiah. Hong ompih lam, hong tonpih lam mel a musak hi mawk hi ve. Praise the Lord. Pasian in khat hi, Sia Lian te nupa nei zong hiah, pawlpi pi te zong, pawlpi suan te, na thanem hun zong hong khan teh, na lungnem hun zong hong kha thei teh, na haksa na sak mahmah hun zong hong kha thei teh. Topa in hong ompihna kilangsak khin ta hi. Amen. Kilangsak lai ding hi. Tangtunna uh, pilna siamna nei lo a ko siatna ka thuak lai. Khat vei ei lei zong pil kisa lo tek mah i lel ve. Ka pilna in cin kei vaw, ka theihna in cin kei vaw, a ci tek vive hi a. I pil mana Pasian a dia, Pasian a dia mah bang kong ah kiom zo, kiom ngei lo ding hi. PhD that kuat, kuat sagih ngah phial mah pil kisa lo lai ding hi a. Ahi zongin i pil mana Pasian na kisem sem lo. Pasian hong sap mana kisem. Pilna siamna nei lo a ko siatna ka thuak laitak, hopihna aw khat ka za, pilna kong pia ding hong ci. Pilna hong pia pa pen Topa hi. Sepsawlna hong pia pen Topa hi. Thagum hatna hang hi lo, galkap tamna hang hi lo, keima kha zaitha bek tawh na mana tun ding hong ci. Matutna pen Kha Siangtho hang bek hi. Topa hehpihna hang bek hi. Tua ahih manin ah hih la pen tuni phawk mahmah ka hih manin ah, a sermon gen dongin ai keng e, paten gen phot. Tun sermon gen ta ni. Tuni na Sia Lian kum 50 a tai. Ute naute, eite pen Pasian hehpihna sunga omte i hih manin ah kum tampi tak nungta dingte hi a. Mailamah kum 50 kum cin Jubilee bawl hi a. Mailamah kum 75 Diamond Jubilee bawl lai ding hi a. Amen. Praise the Lord. Tua khit teh kum 100 cin pen centenary maw, kum 100 cin pawi bawl lai ding hi a. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, ei kum ding pen Pasian hong ciangtansak taktak pen kum 120 ahi ve. Piancil alian 6 a neu 3-na, mihingte nuntakna pen kum 120 ding hi ci Pasian ciangtan hi a ve. Ana le, amen, ngen ding tuni na. Jubilee ei teh, suan ei teh, kum saupi nungta ding a na kimuh na ding. Tua khit teh, bang hang a i khan tom hiam cih leh, phawk kha lo i mana tom nong kiom ei ve. A pai hun tai mai ning ei ko ci mawk mawk ei. Tua bang ziauziau a, tua Mangpang ping pa bei ding tei nawn lo hi a. Kum sau ding hi. Nuntak sau tawh bang ci ta, ka lungkimsak ding hi. Salang 91 a neu 14-na a cina le, nuntak sau tawh ka lungkimsak ding hi. Tua manin tuni a, kum 50 cin suan i pawi ei tak ciang a, nuntakna sau thu gen ding hi a. Sia Lian Jubilee sim dek a pha nai ve pha. Nuntak sau na ngah nading in khamuanna thak ngah ngiat hi kite. Amen. Nuntak sau tawh. Pakhat a, hi lo pi, Sia Mung tawh Lai Siangtho sungah kum 70 a ci ve leh, i sau nuntak leh kum 80 a ci ve leh, ci khat a man leh Lai Siangtho sungah. Koi tawh ka mai a, Salang Late 90-na, a neu bang zah nai a. Hong en, hong en maw. Pakhat pen kum 80 khawng leh kum dang kisa ta hi ve. Ai ang a Lai Siangtho ah bangci hiam thei ni maw? Sanatnate 90 a neu 10-na. Eite nuntakna pen kum 70 ahi. Tua sangin a saupi nuntak zong le kum 80 bek hi ding hi. Ahi zongin eite nuntakna pen lungkhamna dahna tawh kidim leltak hi. I nuntakna tawh mei meng meng hi. Tua teng a cinte i si hi ci a. Hih pen hih kum 70 le kum 80 cih a atpa pen, hih Salan atpa pen David hi lo. Hih Salan atpa pen kua hiam cih leh Mosi. Mosi in cik lai-ah a at hiam cih leh gamlak vakna sungah Israel mite Pasian dan tuakah a kiheihei laitak uh a at hi. Pasian in ah Mosi sawl in ah, minam khat ah makai khat tek teel in ah, na pu na pate tungah luah dinga kong kamciamna, bawngnawi le khuaizu luanna Kanaan gam hoih takpi mah hiam a kan dingin mi 12 paisak in, nam khat pan mi khat tek paisak a cih teh. Tuate va pai in ah, hong ciah tak uh ciangah bang gen hi leh, hoih takpi mah hi, lenggah bawk khat pen mi nin zawng gaigai hi, ko zong kon zawng hi ung. Bawngnawi le khuaizu zong luang takpi mah hi. Leitang hoih takpi mah hi, hong gen mah hi. A hiang tua 12te lakah mi 12, ahi hang ci khat hong omsak ahi, mi 10te. Bangci, tua gama mite pen lian lua uh, a tha lian lua uh, gol lua uh in ah, amau liatna tawh i kitehte ei pen amau mai-ah kauphe bang bek hi hang in ah, i va pai pongmawk hang, amau i nek tumin om lel ni. I zi tate bawhlumsak un teh, ci-in ah mipi teng lungkiasak ngeingai. A Lai Siangtho sim na sim lel ni. Bang ci a Lai Siangtho, tua ni in ah Israel-te a giahbuk sungah mi khempeuh kap hi ci hi. Lungkia. A bawngnawi le khuaizu luanna ding hong paipai ni, a lut ding hi kei ta. Lungkia zan khuapak hang kap in ah, Mosi le Aaron zong in bang dia ei, i zi i tate kithah lumsam ding paipih maw ci maw, Pasian kamciam pen um nawn lo. Tua laitak ah Joshua le Kaleb pen hong leng phei lian, hei! Tua ci kei ni, ute naute. Bangzah takin thalian ni ta leh Pasian hong piakna gam ah le pai ni, va do ding, i va luah pak ding hi ci hi. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi. Amen. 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 Ute naute, mihing sawm Pasian liatna mu lo hi. A galte liatna mu hi. Joshua le Kaleb le bang mu, a galte bangzah thagol ta leh a lianzaw Pasian mu hi. Pasian thahatna amau mu thei uh hi. Phunsan kei ni Pasian, mawhsal kei ni, pai na i va luah pak ding hi, hong ci uh a. Ahi zong Israel mi bup pen lungkia in, phun in, ciak in, kap in om uh teh, vantungah Pasian in za hi. Ute naute, thu khat hong gen ning. Tua hi pen Pasian heh lua mahmah hi ci a, bang ci. Hih mite in bangzah vei kei hong zet ding uh hiam? Bangzah vei kei hong um lo ding uh hiam? Ka vangliatna tawh San Tuipi ka khenkhap lam mu khin uh hi lo hiam? Suangpi pan ka tui phulsakte mu khin ngei uh hi lo hiam? Tuikha ka khumsaknate thei ngei khin uh lo hiam? Pharaoh kumpipa khut sung pan na lamdang tuamtuam tawh tawlkhiat lamte thei khin, tam veipi sin khin mu khin napi in, tu tan vei kei hong um lo lailai ding uh hiam? Pasian heh lua hi ve. Ute naute, thu khat gen hi. Pasian hehna penpen, a lian penpen, na up lohna hi. Na muan ngam lohna hi. Pasian sangah i haksatna khawng i liatsak zawk pen Pasian heh mahmah hi. Tua ahih manin hih zahtakah ka vangliatna, ka hih theihna thei khin napi a, hih zahtak a phun a thum a sawm ciak kei ve leh hong um lo khempeuh, A luang hawm uh gambalak ah ka sial khit dong Joshua le Kaleb le kum 20 nuaisiah khangthakte sim loh. Tua ulian a kapkap teng, a lungkia ngeingai a sawngciak teng luang hawm gambalak ah ka sial khit teh, khangthak kum 20 nuaisiah le a um ahi Joshua le Kaleb pen bawngnawi le luaizu luanna ka tungsak ding hi ci ve. Topa khut beng na pia leng uh ni. Pasian in ah ama up, ama kamciam up loh vial pen heh mahmah hi. Heh mahmah hi. A vangliatna i muh theih nading i up teh tam bek ding lak hi na min. Haksatna teh um loin phun a ngen. Phunna, phunna ci sim a. Phunna khong pen mawhna neu in ngaihsun ka keu. Nupite in khong bang phunphun keu maw. Amen. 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 Mawh phun. Puteng pau zial phei khong mai tua teng. Topa'n za hi. Hih mite bang hang a phun hiam? En bel. Mawhna i cihte, nu le pa mawhna bawlte, zu le zukhamte, nakdute, mi tawh kituak omte, a mawhna tua. Pasian in amah up lohna pen heh mahmah hi. Tua manin ah khatvei inn ah ka pasal hi ta ci-in ah mawh phun ken. Inn ah ka sung pan a piang ka tate hi ci ta ci mawh phun ken. Inn ah ka zi hi ta ci mawh phun ken. Amen. Upna thu gen hi. Lungkiatna pau lo ding ci sim a le. Ai deih lo lam dia thu gen lo ding. Amen. Ai deih lam a gen ding. Khansau ding ing ci vo. Cidam ngiat ding ing ci vo. Thupha zak ngiat ding ing ci vo. Bang hang hiam cih leh ci lai vo. Ka Pasian hoih hi. Ka belpa muanhuai hi. Aman hih thei hi. Amen. I pau ding tawh dan ahi. Nang eng no ka haksatna te phun pah, lungkim pah. Thei nang ken teh, hi thei nang ken teh. Ai thei lo ding teh, ai sak thei pa hi. A piang kei nawn lo ding a kici kei lo, a lumlet thei pa. A vanglian Pasian eite lamah om hi. Praise the Lord. Amen. Tua pen Pasian heh lua ahih manin gambalak ah kum 40 kiveisak hi. A up lote a pan a pan a, a vek uh a, a luang hawmte uh gambalak a sial khit tawh Pasian a cihsa ta lo in, no maw um lo vial. Bawngnawi le khuaizu luanna ka kamciam, na pute na pate tung ka ciam, no luah dektak kei ni dei, ci mawk ve. Ute naute, Pasian pen itna Pasian napi, a gamte gam mahmah hi. A um ding hi, Topa'n thupha pia ta hen. Tua pen Lai Siangtho in bang ci ta? Upna om kei leh Pasian kilungdamsak thei lo hi ci hi ve. Tua pen i up ding pen thupi mahmah hi ve. I up loh khong tawh i phung pheng ciak khong, a up loh, ahi lo lamlam tawh i pau pahpah khong pen zangkhaisak lo ding hi. Amen. Amen. Zangkhaisak lo ding. Tua ahih manin ah hih gambalak ah Pasian hehna thuak a Israel mite a vakvak lai tawh a Mosi in hih Salan 90-na hong at ahi ve, hong phuak ahi ve, hih la hong phuak ahi ve. Mi nuntakna in kum 70 le kum 80 hi, ahi hangin kote nuntakna Pasian hehna tawh kidim, dahna tawh kidim. Tua pen nuntakna i cih pen hamsiatna nuai-ah om ahih manin dahna tawh kidim, lungkhamna tawh kidim. Pasian hong kamciam pen a taktak Noah i khang mai pen mite pen kum 100 le kum 20 bek hi lo, kum tampi tak nungta uh hi ve. Kum tampi tak nungta. Ahi a, Noah i khang a kipan Pasian mite nuntakna in hong ciangtansak hi, kum 100 le kum 20 ci hi ve. Tua ciangah Mosi nangawn a sih teh kum 120 pha hi ci hi. Ahi a, a tha kiam lo ci hi ve. A mit zong mang lo i ci lai ve. Halleluiah. Lungdam ni Topa pahtawi ni. Na naute tuni thu gen bangin na ngai lo ci. I sih le zong cina sea sea sih zong kul lo hi. Sih hun za ta ia Pasian hong lak ding hi lel ziau. Sih kul za le ba. Cinat kul za lo. Cinat la lam en en pawl lo ding hi. Halleluiah. Amen. Aw, si un te. Bang hiam? Thuhilhkikna sungah gen hi ve. Mosi a sih kum 120 pha. A mit zong mang lo. A tha zong kum 120. A mit zong mang lo. A tha zong ei pen kum 60 khawng pa pan in a, a kawng kan mang lo. A dek in a dek kei tang hi ci dek sak pai mah. Sia Khual Lian bang sia. Kum 50 bang pa pan in ci. Leitung nuam taka kum 70 a zang lai ding dan hi ve. Praise the Lord. Praise the Lord. Tu ta, ta tu te ta. Tu te, tu sawn, tu sawn sawn. Hong mu vel ke ding, hong mu ding ta ve. Halleluiah. Amen. Kan sau ding ci bo. Bang hanga hehna hamsiatna nuai-ah a phuah Mosi la phuah pen ki-um sia mawk in tua pen tunin kigul tung pen hi lo. Pasian in ei mite a dia a piak pen kum 120. Rep ciang paina in kei nang le a tawm pen bangtan vei nungta ding? 120 nungta ding. Bangtan vei a gen Pasian a le? 120. Bang a te pa ngam kei bek ta. Bangtan vei nungta ding? 120. I kam pan a i pulak ding thupi ei pa i up le. Halleluiah. Kum bang vei nungta ding? 120. Amen. 120 nungta, 120 nungta ding. Dam lo den kei ding ci lo pai ve. Dam sinsen ding. Amen. Thakiam lo ding. Amen. Ngak sinsen ding. Amen. A tua hi. Tau lung a sang ko na zak zak sau cia. Oi cia ke cia cia ni. Tua a si ding teng a si khit teh, Joshua le Kaleb le kum 20 nuaisiah teng Kanaan gam hong luah ta, hong lut ta uh. Tua teh kum tampi mi tai, tua leh ni khat Kaleb in Joshua kiang thu a lawmpa Joshua kiang, Mosi in ah thukhan dingin Kanaan gamah hong sawl lai kum 40 pha pan. Tu-in ah kum 45 sawt khin hi. Tun ka kum pen kum 85 pha ta hi. Mosi in tuma kum 45 lai, ka kum kum 40 ka phak lai-a ka neih tha mah nei lai hi ci hi Kaleb in. Gal sim ding i tawh kingap lai hi ci mawk hi. A suktum ding le a pusuak ding kingap lai hi ci hi. Joshua a lian 14 sungah na sim ding. Amen. Pasian upna neite, Pasian tawh tonkhawmte, ute naute, i kha bek a nopsa ding hi. Hih i si le sa pumpi mah bang zong a tha ding Jesu in kong kik ta hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Kum 45 bei ta ve. Tuma lai kum 45 lai-a a neih tha nei lai. Han lai in sungtum ding le pusuah ding ngap lai in, galkuan ding sawl lo kingap lai in, sim mawk. Kum 45 pai khit pen, kum 40 lai-a gam a neng ci mawk teh, na kumte a mawk bei na sak leh Pasian in hong lo suaksak kik thei hi. Praise the Lord. Ei ha, pandemic kong tung, pulnatna tung, na la kisem thei lo, vai la kikuan thei lo, sipuazi la kibawl thei lo ci ei te, lungkia duaiduai thei lo. Ute na ka gen, Pasian in thupha hong piak bang lak teh, pawlkhatte Covid sung mah hau kei hi. A pawlpi ah online pan nong en ta en dil ta, mu ti ba cin. Amah a diang diang a lamlam pa thawn pi pen mana. A lamlam kan na mu ya. John tu ya kan. Papa na Covid hong tun taktak teh, nang a ze ze cia bang cin. Pabung, ka leiba teng, ka lo lo, ka lo zawh lo teng, Covid hong tun taktak teh lo zo ing ei. Mawtaw i mahmah ka zang na la lai ing ei. Mi tampi tak Covid sungah inn thak lei, inn thak order ziahziah. Mawtaw thak zero mileage. Hong ci a, kibuk kile buk kei ci a. Caleb zong kum 45 sawt hi teh. Kum 40 lai a tha nei kik in. Gal sin dia kingau le ci. Kum 45 pen Pasian in hong tongsak. Pandemic kum bangzah sawt hiam, kum 2 kum 3 hi pan hi. Topa'n nasep hi keng ci ken. Sum kibawl thei kei ci ken. Topa'n a zah tampi na hun hong pia thei kik hi. Praise the Lord. Khut beng in Topa pahtawi ding. Ute naute, Moses in ah kum 70, kum 80 nungta ding hi, tua nangawn pen hehna, thangpaihna, khasiatna, dahna tawh kidim hi. Gen ngaungau ve, pen amau gamlak vakna sung om lai tawh. Ei tunin hong gen ni, lungdamna tawh. Ei pen tunin Pasian hehna sungah omte hi ngaungau ve. Hehpihna nuai-a omte hi hang. Kalvari mual singlamteh tungah Pasian Tapa siangtho, mawhna nei lo Jesu Khazih Pasian it mahmah a Tapa in nang mawhna, kei mawhna, nang le kei tungah Pasian hehna ding khempeuh Jesu in Kalvari mual tungah hong puaksak khin ta hi. Amen. I mawhna hangah Pasian sinsona khempeuh pen zangtak a gen mah bangin thoidam, a mawhna bang lo Jesu si in thoidam hi. Khut beng in Topa pahtawi ding hi. Si a muh teh Pasian lungkim hi. Israel mite Egypt gamah kum 430 saltanna a omna panin ah, Pharaoh kumpipa lungsim khauh lua ahih manin, bangzah lim le na lamdang piangpiangsak kei leh, khah kei nuam lo om teh, Topa Pasian heh lo mahmah ta hi. Egypt gamah Pasian sinsona tungin, Pasian hehna tungin, taupa pen khempeuh that ding cih thu tung ta. Pharaoh kumpipa taupa pen zong that dih ta. Innsung khat ah a pa, a pu zong, taupa le a pu zong si dih ta. A pa zong taupa le si dih ta. A tua ta hi, a pa hi, tapa le upa pen si dih, a tu zong upa pen si dih. Innkuan khat ah nih le thum li bang a si ta. Pasian sinso ta hi ciang a, taupa that ding vantungmi hong sawm ta. Ahi hang taupa that ding Pasian sinsona hong pua vantungmite in bang en? Bangkua si kitan maw, si kitan lo maw ci en lo. Hihte innkuan a lungsim hoih maw, hoih lo maw ci en lo ahi ve. Hih tuate innkuan a gamtat hoih maw, hoih lo maw ci en peuhmah lo. Hihte nupa tuzan kitawng in kilai a kibuan en ci zong en lo. Pasian in bang bek en? Sisan en hi. Tuuno sisan kitanna inn a muhna le tua inn sungah taupa that ding vantungmi in paisan hi. Khantan ahih man paisan pawi kici hi ve. Halleluiah. Amen. Tangin tuuno sisan a muh teh taupa kithat ding Pasian sinsona tawh kipelh ahih leh, tuni in nang le kei mawhna tang ding Pasian Tapa, Pasian Tuuno tang hi hang, singlamteh tung si bup khin ta hi. Tua Jesu si tawh na kisawp khin hiam? Jesu si tawh na kisawp khin leh Pasian sinsona tawh a kipelh ta hi teh. Lungdam in Pasian tungah lungdam kohna khut beng ta. Praise the Lord. Pasian sinsona nang tung om nawn lo hi. Pasian eite tung heh nawn lo hi. Tuni in Pasian sinsona hehna a thuak Israel mite gamlak vakna ah Moses in la a puah late kum 70, kum 80 ci mah hi. Ei tuni pen Pasian sinsona sungah omte hi lo hi hang. Jesu sisan in hong tuam khiukheute ta hi hang. Vuk bangah ngausakte ta hi hang. Ka to i tawh en un, Topa Pasian in tate aw hong cihna Pasian tate kitang ding hi. En un, Topa Pasian in ei hong it thupha phatna. Tuni in eite pen sinsona nuai-a omte hi lo hi hang, itna ngahte hi hang. Mawhmaina ngahte hi hang. Hehpihna nuai-a omte hi ta hi hang. Tua min sinsomna nuai-a kum 70 le kum 80 nungta mante. Ahi hang eite pen sinsomna nuai nawn lo, hehpihna nuai, mawhmaisakna nuai-a omte i hih manin khansau ding hi hang. Halleluiah. Isaiah 54. Isaiah 54, a neu 9-na bangci gen hiam cih leh, Noah hun lai-in ah tui khangsakin, mailam tah hong pai ding mailam ah tui ka khangsak, tui tawh leitung ka sawp nawn kei lo, ka sawp nawn kei ding hi, ci-in ah Pasian a kiciam mah bangin, nang tungah ka heh nawn kei ding hi, ci-in Pasian kiciam hi ci. Praise the Lord. Noah tui khan khit teh Pasian kiciam hi ve maw. Mailam ah ka sinsona tawh tui ka sawp, tui tawh leitung ka sawp nawn kei ding, ci-a Pasian kiciam hi ve maw. Tua kiciamna i muh theihna ding Pasian bang pia hi ta? Sakhi tui khu. Sakhi tui khu i muh sin. Tuni nang sakhi tui khu om lai hia le? He? Sakhi tui khu i muh sin bang hi ta? Pasian in leitung pen a sinsona tawh tui tawh hong sawp nawn lo ding cih khamuanna hong pia hi ve. Pasian kiciamna teci a hi ve sakhi tui khu. Tun bangin, tua hun lai-in, Noah hun lai-in tui ka khangsak nawn kei ding, tui tawh leitung ka sawp nawn kei ding cih Pasian a kiciam, a kiciam mah bangin, tu-in ci a hi ve. Pasian ei tung kiciam hi ci, bang ci kiciam? Nang tung heh nawn kei ning ci, ci kiciam hi. Amen ci teh ve maw. Pasian nang tung heh, bang a heh nawn lo. Nang tungah le kei tungah heh nading kei lo, a mawh nei lo, a tapa tung suan khin ta. Halleluiah. Pasian sinsona khempeuh ei tang dingin Jesu in pua khin ahih manin Pasian heh. Bangci? Tua pen Isaiah 54-na hi. Isaiah 53 bup na sim dih ve. Ei tungah Pasian i hehna, ei hong tai nading khempeuh, ei hong sat nading khempeuh, ei mawhna dan hong pang nading, hong piak nading khempeuh, Isaiah 53 in bangci? Jesu in thuak khin ta ci. Amen. Isaiah 53, a neu 4-na khawng en leng. 53 pan, 53, 1 pan, pan cina. Ei tungah Pasian hehna, Pasian a tapa Jesu pen nakpi takin vok khin, sat nim khin, ling lukhu khusak, sat nim khin. Jesu pen awng vauvau. Tawpna singlamteh tungah ling lukhu khu lai, a khut le khe si tu kikil a, a pumpi lah bup lah nim dikdek a kisat lai. A pumpi khempeuh pan si luang lai. I mawhna mai lo nading mahmah om nawn lo, ute naute. Si kibawh lo, i mawhna mai nam lo hi a cih leh, Jesu tua zah a si uh a leh, na mawhna mai lo nading thu pen om nawn lo hi ve. Na mai lo ding hi ta hi ve. Halleluiah. Na upna leh, halleluiah. Kei a ding Jesu si kibawh khin hi cih na cih na tel taktak a na upna leh mai lo hi ta. Pasian in tua Jesu si a muhte a hehna, a sinsona, Pasian sinsona daisak pen Jesu sa hi. Halleluiah. Jesu na le Pasian kei tung heh nawn lo hi. Jesu hang hi. Jesu sa na muh ciang Pasian kei tung heh nawn lo hi. Bangci zen hiam? Pasian no tungah ka heh nawn kei ding hi, Pasian kiciam. Gen ute na ngai lai ni. Pasian in heh nawn kei ning hong ci lel le zong kicing napi, hong heh nawn lo ding lam pen Pasian kiciam sang nge lai ni. Halleluiah. Citizen i pite, officer te thu dot ding mah bang cia. Tuni ka thugen khempeuh a man ka gen ding hi ci, na khut hong lam in la kiciam hong ci ven maw. Ai na le, thugen sung koi pai ciangah, a thu a dot ding te, thuman ka gen ding cia khut lam a kiciam cak ven maw. Pasian ei tung bangci kiciam hi. Heh nawn kei ning cia, Pasian in khut lam hi zen maw. Halleluiah. Pasian kiciam zen maw. Hong ngaih nawn lo ding a Pasian kiciam hi maw. Tua hehpihna pen tel lo maw in khat veivei. Pasian a kei tung heh kha tam maw. Citian ka bil hong nuai tam. Citian ka gilvun hong kai tam. Ci ai maw. Pasian pangmat ka thuak tam. Ci peuh amen. Ute naute Jesu sem khin hi. Jesu lo khin ta. Ama tung ka bang. Si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. U bang a ngo hi zen nai ve. Pasian heh nawn lo ding ci aw le. A hehpihna sisan hangin vuk bang a ngo hi ta hi. Halleluiah. Praise the Lord. Na lung a dam hia? Tua pen in a Pasian heh nawn lo ding ci na tel bekbek zong pen na lung nuamsak ding ta hi ve. Na cidam nai ta hi ve tua zong. Halleluiah. Pasian heh ding te. Heh kha ding hi te. A pau dan man lo hi te. Pom dan man lo hi te. Heh kha ding hi ciang, cik teng sat tam uh ci, na ngaihsut sut zong, na hehpihna na kipatna tua hang lo hi kha ding hi. Na tui tua khan patpatna tua hang lo hi kha ding hi. Tena, Pasian heh nawn lo ding hi na ci a, na theih ngiat ciang pen, na ihmut cim nang suak ding hi. Na tawldam nang suak ding hi. Praise the Lord. Tua pen, hehna nuai-a nungtate hi lo, hehpihna nuai-a nungtate hi. Maizo hi cihna nuai-a nungtate hi. Thuciamna thak sungah nungtate hi. Tua pen, hehna nuai-a nungtate pen kum 70 le kum 80 le ei hehpihna sang dingte kum tam nungta zaw ding hi. A tawm pen 120 ci vo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hankuang ni ko borehole si zen. Hanmun ni ko leilei maw. Si sawm lua. Zenzen lai. Pana nu mawk leilei khol tangsam mission hong pia le sin nam ka sel le. Ka mangtang khat bek na piang khat le met ka dia hi. Amen. Si sawm lua. Sawm mawk lo. Dawimangpa ping ko vei thei kite nawn lo. Pai o nang, nang hun tung tai. Pai, pai, pai. Sihna mangpa in a ut ut a, a sat ziauziau te. Hi nawn lo hiam? Sihna tungah thuneipa Jesu. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Hebrew a lian 2 sungah bang gen hiam cih leh, tua Jesu in mihing pumpi si le sa lai-in hong sih tak ciangin, sihna tungah thuneipa i thuneihna khup le thi ci hi. Tua pen dawimangpa hi pen sihna tungah thuneipa pen dawimangpa hi pen. Lawmte ka nin thu pen second khat ah tek, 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 tek. Second khat a gin simin mi thum le a langta si hi ci hi. Leitung sihna, mi sih dan a kituat ciang. Second khat a gin simin mi thum le lang leitungah si hi. Tua ka thugen zong mawk tampi tak si ding na ni. Ka thugen pan gen gen mawk te. Tua ahih man tua na mun zong tung le pen sihna hong mangpa hong sam tu le nial thei om lo hi. Pai kul ding hi, tua pen na kiging lai mah pen pianthak ding lamah a hanthawn lo hi bel hi bel hi. Nang tua tua mangpa hong sam ni te, sihna mangpa hong sam ni te, na pai kul ding ahih man na kiging sa hi na miam ci dan a gen bel hi bel. Ai a thu bia. Ute naute tuni nung gen ni. Topa Jesu ngiat in leitung pumpi a si thei pumpi si le sa la hong pai a singlamteh tawh hong sihna pen sihna tungah thuneipa dawimangpa tungah gualzawhna lakna na zaw hi. Ei pen dawimangpa a ut ut a hong bawl dingte hi nawn lo. Jesu san tawh kileite hi ta. Jesu san a nuntak tawntungna nei ta hi te hi ta. Jesu ngiat pen sihna zo a thokik ngiat ahih tak ciangah ei Jesu a um taktakte pen nuntak tawntungna neite hi ve. I na le, i hi a le. Bang nei nei a le. Ute naute gen. Nuntak tawntungna i cih pen i sih khit ciang i neih pan ding lo hi. Jesu na um phetin, phetin ci sung. Cia lo. Phetin. I la sung bang ci na. En, bun, hing, mipa en in hinna ngah ta un. Thakhat in hinna pha ngah ta un. Damdam a hinna pha ngah dih lo. Jesu na muh phetin. Amen. Upna mittaw na et phetin. Amah ka gumpa hi mawk lo maw? Ka mawhna losak pa hi mawk lo maw? Ka sihna teng paimangsak pa hi mawk lo maw? Sihna le damna tawh thunei pa kei a ding si ta hi lo maw cia? I tei lah mite in kampalak ah bul hi loin a tuk teh, Moses in dalgul khaisak hi lo cia. Israel mite tua dalgul et teh bangmah zatui kinuh lo hi tapi, gulgute bei thakhat tua dam mai ve. Aina le kampalak, aina le. Amen. Gamlak ah Moses in dalgul khat a khai. A en peuhpeuh pen, a mawhna ngah gul in a tuk khempeuh pen, na san kiton belbel a si le. En peuh le, a dalgul peuhpeuh le dam lianlian. Moses dalgul nangawn thakhat tua dam ai le, Jesu Pasian Tapa nang a ding kikhai ngente. Thakhat thu in tak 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 nang. Hinna pha nang a ding. Thakhat in hinna pha ngah ta un. Thakhat ci lai le. Hi pa. Jesu ka um. Piangthak ing a ciang um mahmah kha en phot ni. Damdam in hong kikhel en phot ni. Nang le kei i et phot ka dih te lo. A thunei pan dam a cih le dam hi le. Amen. Topa Jesu singlam tungah a sih lai tak a, a vei le tak a, mi gilo mahmah nih tawh kikhai khawm ahi ve. Ana le. A nuai a ten, nang gumpa na leng tuak suk ve, kong um kei dih uh a ci a. A koko le, a vei lam a pan lo, pa mipite kona pen, um khawm awk in a man Jesu a hopih. Nang gumpa na hi leh, nang le nang kigum la, ko lawmta zong hong um ve, a ci ahi ve. A cih lian le, a taklam a migilo pan bang ci. A lawmpa tai ve. Lawm, bang le nang tua ci pau. Nang le kei i le i mawhna hang a thuak hi ve. Amah pen a mawhna hang a thuak hi lo. Leitung mite a it man a thuak. Ahi na le. Ci a lawmpa tai ve. Aman pen, a taklam a pa pen, Jesu a hihna tak mu ahi ve. Mawhna nei lo pi a kithat ahi le man tel ahi ve. Halleluiah. Tua khit teh a lawmpa tai khit teh bang ci. Jesu hopih ve. Topa aw, na kumpi gam phut dingin nong pai kik tak teh kei hong mangngilh ken. Ute naute, mi taklam a migilo pan bang a Jesu hoih man tak a mu, a hihna mu phiaphiap. A thum val pen teh nai lam teh a si tektek ding napi. Jesu pen sihna zo in thokik ding hi. A bei nawn lo ding, a kumpi gam phut dingin hong pai kik ding ci pen tel mawk ahi ve, a kha mit kihong ahi ve. Mite mun a migilo luai man a kikhai lum pa hi, migilo pa hi kici. Ahi mah pen a kha mit kihong kiukiau. Jesu kua taktak hiam ci man tel kiukiau. Ute naute tuni hong gen ning, Pasian in hong hehpihna a. Tuni a kikhawm teng, tuni a ka thugenna ngai teng, na kha mit kihong ta hen. Biakna mit kihong kei hen, Jesu mit na kihonna. Na nei ko man bawng teng, biakna mit pek kihong, biakna ngeina pek kihong. Jesu nuntakna hong pia pa pen mu thei lo. Pharisee-te, laitheite, biakna makaite pen, biakna mit bek kihong in, zuihna lam a hanciam mahmah. Nuntakna a pia pa singlamteh tung khai lum kha. Thei lo. Ahi hang i pa pen migilo pa ci a kiciamteh napi in, Jesu kua hiam ci a man tel. Mawh nei lo pi a mi mawhte tang le sia in a va tel banah, Jesu kiang, Topa aw, na kumpi gam phut dingin nong pai kik teh kei hong mangngilh ken, a cih kiau le thakhat thu in Jesu in dawng ahi ve. Ngak ta hi. Lawm, tua le na guksa bel tam lawmlawm ve. Na kisik phot ve. Ci peuhmah lo. A cina, bang ci a, ken kong ci. Tuni-in nang tawh Paradis ah kong khawm. Khut beng Topa. Tuni-in nang tawh Paradis ah om ding ci pah lian mawk ahi ve. Amen. Ute naute, Jesu na muh zahzah nuntakna ahi ve. Tua Jesu pen biakna ngeina dan khat bek a mu. A tangthu bek a thei. A kha mit kihong lo. Tuni-in Jesu min tawh ka thugenna ngaite, na kha mit uh kihong ta hen la. Nuntakna le sihna tungah tel uh ding Topa thupha pia ta. Kilamdang ding hi deuh te mate. Amen. Amen. En un, hing ta un, a kikhan mipa en in hinna ngah ta un, thakhatin hinna pa ngah ta un. Jesu na muh phetin, upna mit tawh na et phetin, na san phetin, thakhat thu-a na mawhna khempeuh a mai ahi ve. Thakhat thu-a vuk na ngo zuai na hi ve. Thakhat thu-a nuntak tawntung a ngah pah na hi ve. Thakhat thu-a midik hi cih ciangte na ngah hi zen na hi ve. Ei bawl lohsa, ei sem lohsa, dikna letsong a kingah hi ve. Amen na ci thei diam? Praise the Lord. Amen. Mawhmaina, nuntak tawntungna, Pasian tasuahna, dik kisakna cite, mawh ngei lo cia ciaptehna pen dik kisakna hi. Ngah ziau mawh kei. Bangtan bei sawt, sawt lo. Tua pa na mit in a muh phetin, upna mit tawh na muh phetin, ka laisai Sian tapa tangel kei tang ni siwang na cia, lungdamna tawh na muh phetin, upna tawh mah na gumpa le na Topa na san phetin, midik hi zen na hi ve. Thakhat nuntakna pha ngah hi zen na hi ve. Amen. Damdama hoih din, kua ciang ka tunte hoih, hoihna bukim ngah pan ding ci lo ahi ve. Jesu na muh phetin hoihna bukim a ngah hi pah na hi ve. Amen. Praise the Lord. Ka pen na hoihna hi lo. Ama hoihna nang a hong suaksak ahi ve. Ka pen lo. Kei mahmah ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo. Hi zong aman siangtho in a hong pom ta hi. Amen. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo. Ka hihna zaw mikhial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Jesu vanga bek a hoih ve. Halleluiah. Khrist hoihna kei ah ahi ta, a sianthona kei ah ahi ta, a hihna, tua hihna, Jesu hihna, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu na lau ding ka nei nawn lo, a huanga muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei ah ahi ta. Hi a ci teng khut beng in hong ziahziah ding le. Halleluiah. Amen. Tua hi tute naute tuni in eite pen sihna i hong nopneh ni te. Sihna in ei tung thu nei nawn lo. Nuntak tawntungna i sungah om ta hi. Praise the Lord. Amen. Sihna tawh kisai nawn lo. Ci ci lo, ci ci lo le. Sihna tawh kisai nawn kei, ci ci lo le. Kisai nawn lo, kisai nawn lo, kisai nawn kilkel lo. Bible Lai Siangtho tam veipi gen lo. Jesu a thawhkik pen, ta upa pen danin a gah masa thokik hi ci. Amen. Jesu tawh thokikte hi mawk hi ta ve. Halleluiah. Amen. A si thei nawn lo kikte. Tua le bang ci, a si lai mawk a. Tua a si pen, a si pen ci, a ihmu ci. Ihmu. Sawltak Paul in Thesalonika masa a lian 4-na zong ci. A nunung pen vantung mitpengkul a tun ciangin Kha Jesu ah a ihmute hong tho masa ding hi ci. Ihmu ci hi. Amen. Lai Siangtho si hong cihte dingin hong lo hi hang. Halleluiah. Amen. A ihmute pen a hong tho, a tho hi le. Pa Zani a tawng a i khate pen tu tawng na dim le. Nopsakna hi ti lai na ci om na lo na ma tawng a. Ai a. Rapture. Topa Jesu in a sisan tawh a leisa a pawlpi hong lak ni tun teh. Rapture tun ni teh. Vantung mitpengkul a tun ni teh. Mitphiat kikal sungah tua misite pen thakhat thu-a hong tho ding. A luang uh koi kiphum hiam, kihal maw, tui kia maw, kithei lo, kilo hong lo, kizo lo, lo, lo. Ahi zongin en mite in i zon tawh a luang, Pasian vangliatna tawh a luang uh om omna pan Pa Za Lia a om a khau tawh mitphiat kikal kipet lian ding, a muat thei nawn lo liangtho ding hi. Halleluiah. A si thei nawn lo liangtho ding hi. Eite zong tawh khite thakhat thu mai ni. I nuntakna a nungta lai kum 100 le kum 20 nungta ding mawk hi cia. Eite zong si nai lo kha ding hi ve tam zaw. Halleluiah. Eite zong i nuntakna te sihna ciam lo zah a leng to ding pawl hi ve. A muat thei i kum hi ve, muat thei lo na sil ding. A kisi thei nawn lo pumpi zia Jesu thawhkik lai-a a neih tektek pumpi dan mah hi zong lengto nek ding hi. Topa tawh mang tawntung ta ding hi. Khut bengin Topa pahtawi. Amen. Amen. Ci uh leh sihna kei tawh kisai nawn kei. A ci ngam taktak ding Topa thupha pia. Taktak in na pumpi a kul zenzen leh Pasian lak uh na kul sia lo. Ya, ka lawmnu Rema Lai Siangtho sa kai ve. Pastor Ken ya thiam ve. Bangzah kum a le a damna ngah. 53 kum lai bek a damna ngah. 39 kum zaw ya. Damna ngah nang kitel ni. Tua a kipan a lungtang zong na nawn lo. Ya, Rema ka lawmnu ka lai kum 86. Kei pen cina lo sa a hun teh vantung pai ding. Lai Siangtho simsa pai ding hi ci hi. Tua simsa amah pen kum 86 thon a pin a zi tawh a nung pawng pai ding. Zingsang breakfast le man bawl ding ci. Zi tawh breakfast le strawberry a nek laitak a lut si zia. Na ci om lo. Ute naute, Jesu na natnate mu khin ta hi. Aman a sisan pen na mawhna hong sawm kei lo hi. Ama liamna tawh hong thoihdamte hi. Isaiah 53 a ci. Ama liamna eite i damsuk hi ci ngiat ahi. Tua hi man Jesu i um takteh nuntak tawntungna ngah mawh mai, vantung gam tung ding, a si nawn lo ding pumpi, a muat thei nawn lo ding pumpi bek nei ding hi lo. Rapture ma i tengteng pen a dam sawt dingte hi hang. Halleluiah. Sawtpi nungta dingin dam dingte hi hang. Halleluiah. Hih lamah a nuamsa dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Jesu hanga gualzawhna bukim ngahte hi hang. Amen. Ka ban a lai sa lo ci. Kua le tuni na lian ge le lo pa. Amah pen hau napi, Jesu pen hau napi. Van le lei nang hi a bawl pai napi. Zawhna thuakna pen eite in amah hangin Pasian hauhna i ngah nading hi ci ngiat hi. Praise the Lord. Tua hi man a, tena te gen, thu um mi taktak pen zawn nading thu um lo. Na um nading Jesu in zawnkhalna tawh leisak thu um ta. Amah na ke ba nei pa napi in a guaktang hang kikhai. A kivui nading pi guk pi thum leitang nangawn pen nei lo. Hua zawta miau pai leitang han pen kawmzang kivui. Ei pen i zawn pen han kawm ci bang om liang lo bek maw. Jesu pen mi han kawmzang kivui. Banga tua Jesu zaw zenzen a mawk zawn lo. Nang le kei zawnna teng puakkhiatsak ahi ve. I hauhna liam a nong leisak khin ahi ve. Jesu hangin eite a hau dingte ahi a. Vantung i tun ciang kisapna nei nawn lo ding, hau ding cih ciang bek hi lo. Leitung ah zong a hau dingte ahi a. Amen. Leitung ah zong a nuamsa dingte ahi a. Amen. Na um uh na koite? Um a um lo? Koite? Zong a le ti niam cia zong a ci kong. Amen. Upna khial ahi ve gen. Kei pen a zawng tampi tak tawh kithuah. Zawng na min kiphasak khe mahmah mi hon ka dong hi. Mai a thak khe mahmah. Zawng cita zawng in a min kiphasak. Aw ka te le le, a um mahmah na min. Ai kong le kiniamkhiat mahmah. A lungsim a siang lo mahmah. Om kawikawi hi. Tua min kiniamkhiatna le kiphasakna ci. Zawn le hau tawh kisai lo hi. A Paute kiniamkhiat, te kiniamkhiat, Zawmte kiphasak, te kiphasak, hi veve lel in. Hi pia, Zawn le Hau tawh dawimangpa kikhemsak kei. Nauhak kiphasak tuan kei mite. Jesu thei taktakte kiphasak thei lo hi. Amen. Amen. Kiphasakna ding om lo, kiphasakna leitungah ei na, ei a bang om lo. Topa hehpihna tawh i zat diang kop vive te nei te hi le. Halleluiah. Amen. Te na te. Rep ciang pin ciang lo. A buat thei nawn lo pumpi. Minthang pumpi nei ding. Nopsak vantungna munah ei lut ding. Vantungah hauhna kisam nawn lo. Hauhna i kisam pen hite mah. Leitung i nuntak sa mai ve, halleluiah. Bawngte ve, America khawng om na min a zawng mahmah la. Bang zawng? A lungsim a zawng. Zawn tak. I cih taktak. An a duh zong leng na ngam lo. Sum bei kha leh, sum bei kha leh, sum bei kha leh, ci den ke. Ute ke ngen. Sum bei kha leh a ci den den, a na khoih a muh khit lam phawk kha lo. A Jesu a ding nungta ning nisimin, nisimin, Jesu a ding nungta ning bangbang piang ka se le, a kang thei lo sumkhuk khat nei in, Jesu a ding nungta ning nisimin. Bang ciang na bawk wan, a kang thei lo sumkhuk khat ken nei in, Jesu a ding nungta ning nisimin. 1998 kum a ka nupa ua America kong pai ka tu. Tulsa, Sia Khai Pite in a tu in. Pasian pen i mu thei lo ka hi. Topa Kha Siangtho in hong hopih kei. Nong hopih kei. Ka tate kammal zat dan deih keng, deih keng ci. Kei tho to in deih lo. Topa bang hiam na deih lo ci. Tate, nuntakna haksa lua. Ka sum ngah tawm lua. Naupangte tuition man la khang tektek. Ci to khat kipai le la tampipi bei tektek. Pan man la khang semsem. Haksa tektek ci ka tate thum to in. Ka tate khat zong ka min hong thangsak lo hi. Kei a pau pen hong gen siasia hi ci. Haksa lua na cih teh, van a na pa gen siasia dan a Pasian na tuat lai ve, amen. Ala kei i mu thei nawn lo ka ci, tho in ka mai pen. Tua le Topa nang bang deih na hia, ci a thukot Kha Siangtho in gen. Tuni a kipan na kammal zat khel hi ci. Koi ci khel hi Topa. Ka ngahna a tampi, ka zatna cihtak kei ci ci. Halleluiah. Jesu a la kan nei dum. Um pha lo pipi in ci hiau au khen la. Upna na pi lo khan nei dum. Ci lai. Halleluiah. Sia Khua Lian te kuan. Mailam ah um tampi Pasian na sem lai. Bang tawh nung na sem hi. Ka ngahna tampi ka zatna cihtak kei tawh nungta lai ding hi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Hong luang ziahziah ding hi ci vo. Ci lai vo, hehpihna tokhom pan a kang ngei nawn lo ding Pasian a upna kei le kei innkuan sungah kitaksan loin hong luang ziahziah ding hi. Amen. Ci lai vo, ka ngahna tampi ka zatna cihtak kei. 98 kum a Topa nong cihsak. Yangon tung a pawlpi bup cihsak ziah. Ko tua la pen Yangon pawlpi in teng 2500 leiba nei a vak koikoi kei. Ai a Topa tuang cihsak a ban hau nawn lo. Ka cihcih leh ka leiba uh bei hiau hi. Ute naute na pulak kammal a vangliatna hi. Thumna paupau kei. Ko zawng a maw. Zawng maw le bo lo. Thum mite pau. Mite hehpih ding kong, mite khasiat ding kong a paupau lo ding. Pasian nong hehpih in nei uh ei. A kiphasak pen lo ding hi yau yau. Upna tawh pau ding. Halleluiah. Jesu i sawlkahna a haute ka man nei uh ei. Jesu liamna a dam i ngei. I natna kong ultung gengen lo ding. Jesu liamna i damna pulak ziahziah ding. Amen. Khansau ding hi ngei. Khansau mawkmawk hi lo, nosuah lai ding hi ngei. Praise the Lord. Hih bang tun kum 60 le kum 6 pha ding ta. Mai kate pha lian ding ta. Ka nosuah tiuteu na ni. Kum 50 bang kicin le ki-um zen ding ve. Nosuah kem min. Siapa, hong nosuah si ciang ci. Hong ci mawkmawk hi lo, nosuah hong mu tak biang ci hi lo. So na nosuah tak biang biang, hong gen na. Hih nosuah na tung ka gen gen na. Ka pulak thu pen, ka zak sung sawm ta. Upna ci pen bang ci, zakna piang pen maw. Midang gen lo, nang pulak pen pen, nang zalen na ciang ta, na upna piang ahi pen. Kei dam ing ci maw. Kei nosuah ing. Kei hau ning. Kei ci thei ning. Kei lawhcing ning. Kei muimun ning. Jesu hang hi. Ci ding ahi ve, halleluiah. Ci ziahziah. Na natna zong mi tung gen, ban gen ngam na le, na damna thu zong upna zong gen ngam ding hi teh. Na zawn lam zong mi teng tong tong kisialsial a gen na nai le, na upna thu zong kisial ngam ding, Topa thupha pia ta hen. Tua te zawnna thu pen ei Zomite diak diak zawn dan, a zawn dan zong kigen na pen. Min zang lo sa le kilawm sa pong e. Dawimangpa genna Zokam siam mi ci pen. Dawimangpa van sa thi pen. Hem pen hi, halleluiah. Pe au Zo bawk te kiphasak siam pa. Kiphasak lo upna tawh pau ngiat ding. Pasian kammal muanna tawh pau ngiat ding kisa. Khansau ding ci lo. Khansau ding. Gen ni, kalau ka nong zui. Khansauna tawh, nuntaksau tawh, amah ka lungkimsak ding hi. Amen. Amen. Nuntaksau ding, dam lo kiang kuang ding lo. Dam ding. Amen. Khansau ding cu. Jubilee kum 50 bawl. Kum 100 Jubilee bawl lai. Siangpawl lian, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dam ding, dam mawkmawk lo. Hau khawmsa dam ding hi. A ni duh khat om le ung. Ne ngam lo kuangkuang hi. Siltat hi lo. Noptat. Ka namte gen. Hih upna ka ngah mah kei lo men. Zawng lua. Zawng hiah. A pa lam uh ngei lo i pa kei ciang a. Neu tak a. Zawng a cih thei. Kual khong zin leng min moh, ka dia te kon moh khong leilei ta en. A ba sa ping i neih ciangciang in a sia ka sa lo ta. Min moh leilei ta en cil bang kiamkiam. Min singa khong lei, ei a ding dan ka ta hi lo dan ka tuak um. Kilum lek ta. Kualzin kong bang du, i duak ta lei ding ne ding ta. Halleluiah. I thau lo lo na ding bang kilom ding, i bang piau ta. Amen. Tu pawl zen a kidek ding te nawn lo. I cidam na ding ngaihsut a kidek ding ciang sim lo. Du bang wa ne lo ding te ta. Amen ci. Amen. Praise the Lord. Tang kong a hai mi no hai kizuak ci cia. Lam gei teng kong kipha ci cia. En mu ke. Ei a ding dan lo kha tuan. Lengmo mun a lengmo, apple hun a apple, a hun a hun a kizuak cia cia. Ei a dan ding hi lo hi teh. En pe kawkai te mah lei ding ke. Chen bang, chen bang. A hen, hen ni hen tun kong, chia den ke. A chen bang ei na nu na ma na zong mama, a nek tong ni zuak in a min, dek ci ta dek lai lai. Hau tat lo. Na dek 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 ci ta lo, hau tat lo lua ci ta. Ama lo tua li, tua ci pia ma lo, suma lo tak lo ma lo. Dek kong lo, za lo man lo, ni pen dek dek lai. Zong tho ko lai pian. Sawmtatna. Mi sawm lungsim pen kipawlpawm. Na dekdek te pen mi sawm lungsim ai. Pasian hauhna zek hi lo. Ken ci no. Kei Pasian hauhna zek dia Pasian ko hi ci bo. Dam ding. Khansau ding. Hau ding. Nopsem ding. Praise the Lord. Amen. Amen. A hauhna zek ding. Kei bang tun um tektek in, leitungah i nuntak sung veve a zawng gualgual ding lo, Pasian hang na zia ding. Pasian tangmi a um i zia ding. Tutung hiah, dena sang ka lawm nung gen mah. Sia David Lang pai na. Thu gen ziahziah, amah zong ah, Pasian thupha lam gen zong um takpi lo hi na. Pasian thupha lam pia takpi na. Ka thangah. Pen ziahziah. Kei bang pai ka liang pai kun kun in, siapa, nai themkhat deuh le, na bul lel le, ci, ci. Kei zong pen nuam pian ta in ka ci thei pian ka ci a. Bul lel mah ning ka ci. A nai suai hong pia ve ye. Omega. 9000 ci a, 10000 ci a, khat a man ci a. Hola. Kei zong bul suk pal hiam. A zing ciang ka nupa uh a ziang paipi. Ko zong ti, teng man a man teng zang zong hoih a sak la ziahziah, nong leisak ziahziah, sonsian ziahziah. Tuni a, zan nipi ni, ni a ciah zan. Tuni a sum hong kang leuleu. Siapa na lak kip ding cin, 3000 hong kang leuleu. Nuai na sia hi. Hi bang dan sia hi maw zin ka dei. Amen. Amen. Pawlkhat siate pen hong pai le ei la ei piak ding na lamen pian sa pen. Amen. Hong pia kei ding ngiat a pai ta. Amen. Amen. Pasian hauhna zel ding, dam ding, khansau ding. Sia Khual Liante nupa, dam ding, khansau ding, noptat ding, sek zo ding, pia zo ding, kha tha tawh kidim ding, hauhna tawh kidim ding. Jesu min tawh thupha kong pai uh hi, na kum cin ni. Khutbetna pia ding hi, halleluiah. Amen. Eite khempeuh tua ding mah. Na wa ding na kibulh tek lel ngah ding hi. Praise the Lord. Ka te ber kimen. Zawng ngei ko ka ciang a, tun hau pian ta ka ciang a. Noptat zoi mahmah ta ka ciang a. Ngam ngam hi, hau le. Zawn ciang hau na nuam sung hau. Hih kualkual zang zek siasia pen na nuam nuam hau. Mi mai et kualkual a nuntak zang. Ei pen, a nei hi la nin, mi nei sa du ko pen lo ayo pen nuam khiukheu maw mai. Amen. Tua ni bia, ei pen kua tate hi a. A sang bel kumpipa Pasian tate hi bia. Pasian gam luah dia Jesu na si tawh tate hi bia. Hauhna khawng gen dia, a cing mun na tho zaw zen, na lau zaw zen. Siam mun ton hauhna bia gen gen ci. Gen mah lo ding mah la siam mun pa gen hi ven ci sa. Tua te ban ci lai. Siam mun tawh pen a pawlpi a khatna pen, amah pawlpi mite pen, dam ding hau ding bia gen in lungkimsak kei ina. Tua nga pawlpi mi khang. Zenzen lai zong. Pawl zola hauhna ding gen in kei. Um taktak a ka gen in. Mi khat zong pai kei tawh hi tu pen ka gen veve ding lai ve. Amen. A deih lo te zang lo hi le. Tua te bang pen hauhna tu ka gen dia ci khi kul bang na thong kei dan, na um kei dan. Na um ding om mahmah lo. Hauhna mawh nai lo. Gen bang hauhna mawh nai lo. Mawhna pen hauh nop luatna lungsim bek mawh nai bek. Ei a lo ding mi, huai a mah hihna pen mawh nai. Ei Pasian hong piak nai le mawh. I David la na nai hoih pi hong piak. Ka nget zong hi lo pi. Hong pia dia ka lam, hong piak taktak hi lo, sang mah lo ding mawhna mawh le. Nai lo. Zang kong ka zia le ka pawlpite nia. Sing le suan a hoih penpen. Khat kong lei sa. Amau hong piak, hong piak kei pen lungdam mahmah hi lai. Bul len mahmah nong en le angtang mahmah hi lai. Ka zia bul kai ve. Praise the Lord. Amen. Amen. Ute naute. Cidam ding, khansau. Pasian hehpihna nuai-a omte hi. Pasian hehpihna nuai-a omte hi. Mawhmaina nuai-a omte hi. Ka ta itte hong cihna nuai-a omte hi. Gen ni. Tua ka gen teng hi lo. Tuni a ka thugenna a za hi lo. Ka tungah na lamdang hong piang hi. A piang ngei lo na lamdang hong piang ding hi. Ka gen Pasian kammal a vangliatna om hi. Amen. Na lamdang. Na innkuan sungah na lamdang in mun hong la ding hi. Na lamet ngam loh thute piang ding hi. Na za ngei tuan thute Pasian sep theihna hong kilang ding hi. Lo hi la ka sa, Topan sem thei hi a cih ka sa, Sia Kawlpi la sa, ka sa, ka sa. Topan na sem ding hi. Sia Kawlpi kuan, kuan, kuan te, man, kuan, kilamdang tektek lai ding hi. Praise the Lord. Vekpi na kilamdang ding hi. Tuni a hih sermon khat bekbek tawh na tangthu maitang thak kia ding hi. Na tangthu kilumlet ding hi. Bang hang hi lo. I tangthu kilumlet nading pen kei thugen siamna tawh tangthu kilumlet ding lo. Jesu in sem khin hi. Jesu in na dam nading sem khin. Na mawh na mai nading sem khin. Na dik nading sem khin. Pasian hehna na ngah nawn lo nading sem khin. Na au nading sem khin. Na lawhcin nading Jesu sepsa tawh kinga in. Kinga vilvel in, tua ciang nasep nei lote zong dah tuan ken, Jesu in hong sepsak khin hi. A hun taktak na khat hong kihei ding, thu khat hong piang ding, Topa na hong sem ziau ding le lai ve. Na um uh na le guaite. Praise the Lord. Amen. Ka pin dik to nge le la khat te nai ta, san mong mang in. Tuni na, hih na sa pawl hong pai laitakin, mipite, online pan a ngente na TV mai-ah na ki-ap in, na phone mai-ah na kidawh in, Jesu min tawh mawhmaina na kidawh in, Jesu min tawh nuntak tawntungna na kidawh in, Jesu min tawh damna na kidawh in, halleluiah, hauhna na kidawh in, pilna na kidawh in, lawhcinna maipha ngahna na kidawh in, Topa in hong tungsak ding hi. Na lamdang tua tuni taka na nget theih, tuni taka na nget theih loh na lamdang lianpipi den mun hong la lai ding hi. Tua hi in ah kidawh a thupha i cih pen hong gen dih na ding. Khat vei ni sa David Lan a nai hong suai hong pia in. Kiman, thupha lawi tawh om ding ci ni maw. Okay, nang kisam na ni te siapa. Kikuankuan liang. Yang lo ni ve maw. Ke nong piak te, nong piak maw. He, lungdam hi. Bul pa. Ka bul mu te bai dong lungdam hi a. Pawlkhatte pen kithusiamsak nam in sang nam lo deih sel lo a. Lulu khat. Tua bang om lo ding. Sang dan zong i siam ding kisam ahi ve. Amen. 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 Sandan siam kul ci uh. Sandan siam kul. Upna tawh lakzat i lak siam kul hi. Tuni a ka zak khempeuh, Jesu hangah ka zak khempeuh, kidawh ning, la ning, sang ning, ci a kidawh nop peuh a mai-ah pai na, i laisak mai nong pai pah uh. Kidawh ding, ki-ap ding, kha ding, daupaina la ding. Oh, halleluiah. Thupha gen la sia sia mai-ah. Tua bang khuk ding teuh na mai peuhpeuh. Hong ding ziau le lo hehpihna tawh kidawh na kote lak na. Sia sia. Upna tawh i laksak ding hiam? Upna tawh i laksak ding. Topa nong damsak ding hi. Topa nong heisak ding hi. Topa na lamdang hong sem. Biakpiakna ka pia lam na thu ngai na Topa tawh kia. Haksatna na buaina na Topa na lamdang sasak na. Topa kia au. Topa nong dawng hi. Na lungsim tawh na thu ngai na. Pasian i sa hi. Topa i sa hi. I thei lo hi. I sa lo hi. Topa, ka lungsim sungah bang gen sak hiam cih leh, tulai ka na thuak haksatnate pen ka minthanna ka kilatsakna ding hi Topa ci hi. Tua na natnate pen a damsak Pasian ka dam kidam ding hi. Tulai ka na thubuaite, na labuaite a phel thei Pasian, nopna theihna Pasian kidamte ci kidam ding hi. Tulai ka haksatna sak thute na mualpi pen nang khil lo kei mah ni leh kei hong khilsak ding hi. Ka na lamdang hong sem ding Topa ci hi. Halleluiah. Dam ding hi teh. Na leibate kilo ding hi. Nong na thuaksate kiphel ding hi. Na thu kikaiawkte kiphel ding hi. Na maizum na khitkhiatnate minthanna tawh kilaih ding hi. Pasian in na lianpi sem ding hi ta hi. Topa sem ding hi. Damna om ding hi. Na leivum a mitcip ding hi. Na tuaksakna thu kingaituakte kiphel mang ding hi. Na ngaihsutna pen minthanna tawh Topa in hong laisak ding hi. Topa hoihna in hong tuam ding hi. Halleluiah. Topa, tuzan nong ompih manin ka lung uh dam hi. Tampi tak lawngdam khin ahih man ka lungdam hi. Tampi takin vaite na pen kisiatsak ding ahih man ka lungdam hi. Na pen tavuan la khin ahih man ka lungdam hi. Na na lamdang sepnate, na vantetna i na sepnate, na ompihnate teci kimu ding ahih man ka nuam uh hi. Tuzan a nong ngetsak thute mi tampi takin a nuntakna uh ah na ngah ngiat ding uh ahih man ka lungdam hi. Khansauna ngah ding, cidam ding. Halleluiah. Nuamsa ngiat ding, tawlrem ngiat ding, gualzo ngiat ding. Thupha lianpi tawh Topa Jesu pai ding a rapture dawn ding hi lai hi uh. Enteipi lo, nopsakna gualzawhna tawh nangmah a dawn lai dingte hi uh. Vantung ah zong nopsa lai ding, leitung ah zong hampha lai dingte hi uh. Oh, lungdam ung ko Topa. Kote a dingin hong pai ngiat na hih man ka nuam uh hi. Sia Gual Lian zong Jesu min tawh dam ta hen. Saupi nungta ta hen. A innkuan un thupha zang ta hen. Nuamsa ta hen. Cidam kum tampi suan hi a muak lai ding hong siamsak ding na hih man ka nuam uh hi. Hoihna tawh tuam zo na hih man ka lung uh dam hi. Na nasepna lawhcin muimunna ciang piaksak ding na hih man ka lung uh dam hi. Na minthanna teh kimu toto lai ding na hih man ka lung uh dam hi. Na ompihna tawh mi tak teci kilang khin hi. Kilang toto lai ding na hih man ka nuam uh hi. Na minthangin na vanglian tawntung ta hen. Tuni a pai na tanu na tapa a neu pan pen pan a lian pen lo online pan hong kikhawmte khempeuh zong a om omna munah nang a nih a nai gamla kihaksa lo hi. Na lawngdam ding na hih man ka nuam uh hi. Thupha na pia ding na hih man ka lungdam hi. A van kikte tolhkhia zo ahih man ka lungdam hi. Nangmah Kha Siangtho na kimu thei lo na khut vang na tawh na sem ta in mun hong la ta na hih man ka nuam uh hi. Na minthang tawntung ta hen. Pahtawina minthanna ukzawhnate nang kong pia uh hi. Topa Jesu min tawh lungdam ko in hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Topa thupha pia ta hen.